hérna, ætla bara hérna hleypa Arnarpál að og svo kemur Kristján og svo Logi og svo tökum við hérna fyrirspurnir þegar Logi er búinn. Gjörðu svo vel á hann. Já, komið þið sæl öllsömmul og gaman að sjá okkur hér í kvöld á Akureyri. En mér finnst líka sérstaklega gaman að koma hingað vegna þess að það má segja að þegar maður horfir yfir þróun síðustu daga og vikna í samfylkingunni, það sem að mikið hefur nú gerst, að þá hafi nú ályktunin sem að var samþykkt hér á félagsfundi ítt af stað atburðarás sem að var löngu tímabær og ég vil bara þakka ykkur fyrir að hafa tekið af skarið í því efni. Það var orðið þannig að langvarandi lélegt fylgi flokksins var orðið okkur öllum mjög þungt í skauti og linnu litlar umræður umboðsleysi formanns flokksins í kjölfar þess að hann var kjörinn með einu atkvæði á landsfundi var farið að stórskaða flokkin og það er mjög gott að í kjölfar þessarar ályktunar og umfjöllunar síðan í framkvæmdastjórn flokksins að þá fundum við leið til þess að flýta frekar formannskjöri sem hafði verið áætlað í haust og ég held að það sé mjög mikilvægt að það geti farið fram núna í vor og við getum þá hafið kraftmikla sókn á landsfundi 3. og 4. júní næstkomandi. Yfirskrift þessa fundar er tvíræð og hún er viljandi tvíræð, hvernig vinnur samfylkingin í þeim skilningi hvernig vinnur hún sigra. En til þess að við getum rætt það þá verðum við líka að ræða hvernig samfylkingin vinnur, hvernig við tölum hvert við annað, hvernig við vinnum saman og látum hluti virka. Og ég hef sagt það í bréfi til ykkar að það sé mat mitt að ég sjálf sér sé nokk sama hver leiði samfylkingun í dag, að það þurfi að taka á málum og menn þurfi að koma sér niður á sameiginlegan grundvöll ef við ætlum að komast eitthvað áfram. Og það er óhjákvæmilegt að tala bara hlutin eins og þeir eru. Og það góða við ákvörðunina sem að þið hafið átt þátt í að íta af stað, að það verði landsfundur í vor og formannskjör geti átt sér stað í vor, er að við höfum þá tækifæri núna til þess að tala hlutin eins og þeir eru, fara svo í stefnumvörkunarumræði og umræður ólíka persónuleika formanns efna í aðdraganda landsfunda og byrja svo einhuga nýja sókn á landsfundi í vor. Því að við verðum líka að læra af mistökum síðustu missera. Það er ekki hægt að ætla sér að afla flokki fylgis meðal þjóðarinnar, meðal kjósenda, ef að menn upplifa ekki að það fari samhent og einhuga sveit. Það er bara þannig. Og hluti af því er auðvitað að við þurfum að hafa trúna hvert við annað, við þurfum að treysta hvert öðru og við þurfum að umbera það að fólk hafi ólíka skoðanir í fjöldahreyfingu og sína hvert öðru virðingu, en við þurfum líka að axla félagslega ábyrgð á mistökum sem við gerum. Það voru ég ekki að segja að allir í samfylkingunni beri ábyrgð á mistökum einstaklinga, en ég er að segja að við verðum að senda þau skilaboð að þegar að mistök verði að þá tökumst við saman á þau. Við höfum upplifað þá oft á undanförnum árum. Ég hef komið hér oft á fundi og farið víða land og funda og alltaf verið að tala framtíðina. En eiginlega á hverjum einasta fundi hafa komið upp þá umræður einhver eða kannski öll af þeim atriðum sem ég listaði í bréfi til ykkar sem mál sem við hefðum ekki náðið í höfn á síðasta kjörtímabili og það valdið flokks, mönnum eða kjósendum okkar vonbrigðum. Og með því að viðurkenna það
skriflega í bréfi til flokksmanna var ég sjálfur sér ekki að segja nei ný tíðindi. Ég hef margsinnis rætt þetta á fundum með ykkur og annar staðar og ég hef fengið þessar ábendingar frá flokksfólki sjálfu í tölvupóstum þegar ég hef óskað eftir upplýsingum og þessi atriði hafa verið rakin á fundum og vandinn sem við stöndum frammi fyrir, held ég og svo geta menn haft aðra skoðunir á því og meira að hafa þær eins og þeir vilja en vandi sem við stöndum frammi fyrir, held ég að snúist sem sagt annars vegar að okkur hefur ekki borið gæfa til félagslegra samstöðu og hitt vandamáli sé það að við höfum sett á dagskrá sjálf mikil umbótamál eins og breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu eins og breytingar á stjórnarskrá aðildarumsókn að Evrópusambandinu en kjósendur okkar og ég fyrir flokksmenn sjálfir erum böggum hildar yfir því að við skulum ekki hafa komið þeim í gegn þegar við vorum í ríkisstjórn og við höfum engin skýr svör gefið hvers vegna Nú hægt að gefa ýmis svör í því. Það hægt að hengja einstaklinga og segja að einhverjir einstaklingar hafi brugðist þessi eða hinn. Ég ekki þeirra skoðunni. Og ég held satt að segja að það sé alveg svakalegt fyrir liðsanda. Allir sem á einhvern tímann spilaði hóp íþrótt vita að það ekki vænlegt til árangurs að setjast niður eftir tapleik og segja að það var nú markmaðurinn sem brást en við ætlum að vinna næsta leik. Heldur verða þannig að menn segja, við töpuðum þessu, eitthvað fór úr skeiðis, við verðum saman að vinna þetta næst. Ég held líka að stefnan sé ekki vandamálið. Ég ætla ekki að biðjast afsökunar af því fyrir hann samfylkingarinnar að hafa haft metnað til þess að sækja um aðild að Evrópusambandinu þegar við fengum tækifæri til þess. Eða að hafa haft metnað til þess að reyna að breyta ósanngirninni í fiskveiðistjórnarkerfinu. Mér finnst það þvert á móti hrósvert að við skildum hafa metnað til að gera það þó að mikið væri annað að gera. Og við settum þessi mál á dagskrá. Og þau eru svo kröftug í pólitískri umræðu að afstaða fólks til flokka ennþá að litast af þessu mál. Og við sjáum þetta hvergi betur en í fylgi Pírata sem fá mikið fylgi út á stefnu okkar. Við erum búin að setja þessi mál á dagskrá en vegna þess að við getum ekki svarað með trúverðugum hætti af hverju við náðum þeim ekki höfn þá getur fólk ekki treyst okkur fyrir þeim. Svar mitt við því að hverju náðu þeim ekki höfn ekki að fólkið hafi brugðist og ekki að stefnum hafi verið röng heldur vegna þess að við gerðum til tekin taktísk mistök og þetta voru taktísk mistök sem við gerðum aftur og aftur frá því við settust inn í ríkisstjórn 2007 og allt til loka við unnum eins og hefðbundin valdaflokkur við settumst niður með samstarfsflokki og réðum málum til lykta og við sóttum okkur ekki afl meðal þjóðarinnar og meðal flokksmanna þar sem við höfðum mikinn hljómgrunn við stefnum á okkar og köfnum þessum mann í samningum við samstarfsflokkin og hvergi varð þetta ljósara heldur en í breytingunum á fiskveiðistjórnarkerfinu sem við komum með nýjar og nýjar útfærslur sem að féllu á því alltaf að bara samfylkingafólk sætti sig ekki við þær í rauninni Og ég held, þegar við horfum tilbaka, að við hefðum átt að einbeita okkur betur að því að breyta verklaginu, vinna sem nútímaleg fjöldahreyfing, sækja okkur umboð með fólks, vera sú breyting sem við ætluðum að vera þegar samfylkingin var stofnuð, sem flokkur sem að virti samtal við almenning og gefi fólki tækifæri á að láta rödd sína heyrast og koma að stórum ákvörðunum og að það sé einfalt fyrir okkur að segja ósköp einfaldlega við kjósendur okkar gamla sem nýja að okkur sé treystandi fyrir þessum flóknum málum vegna þess að við höfum gert mistök í að hrinda þeim í framkvæmd áður við gerum okkur grein fyrir því hverðu við eru og við gerum ekki sömu mistök aftur ég held að það sé besta leiðin fyrir okkur til þess að ná tiltrú á nýjan leik. Ég held að síðan að við eigum að
nýta fund eins og þannig til þess að eiga hreinskiptin skoðanaskipti. Einhverjir eru örugglega annar skoðanar en ég og kannski margir. Það sem ég vildi gera með bréfinu sem ég sendi flokksfólki var að setja fram mína sýn og reyna líka að hrista flokkinn þannig að menn vöknuðu, héldu ekki áfram með sama hætti og við vorum búin að halda áfram allt og lengi. Og ég hugsaði með sjálfum mér, mín versta martröð væri svo að vinna formannskjör í vor í tengslum við nýjan landsfund og sitja eftir með sömu sundrungina eins og hefur einkennt okkur og undanfarin missi. Það má ekki verða. Og flokkurinn verður að geta talað hlutin eins og þeir eru og þjóðin verður að vita að við höfum tekið alvarlega athugasemdirnar sem við höfum fengið og þá held ég að forysta flokksins nýkjörinn hverja svo sem hana skipa í vor að loknu landsfundi muni geta sótt fram og það von mín að það gerist þá með einhuga kraftmikinn bara áttu glaðan flokk að baki sig. Takk. Já, þakka Árna Pál fyrir. Ég vil biðjast afsökunar fyrir að ég skrifa þetta á hérna ferðarþreytu. Ég ennþá komin yfir íslenska tíma. Ég gleymd að kynna mig, ég heiti Jóhann Jónsson. Við formaði samfélkingarinn á Akureyri. Ég hérna geta þess að þessi fundur er sendur út á netinu á sama tíma á svona innri vef samfélkingarnar inn á Facebook og verður aðgengilegur að loknu fundi sagt, inn á hérna. Þetta er svona nýtt sem samfélkingin er að koma fram með. En ég vil bjóða Kristján Möller, þingmann kjördæmisins, að koma í pontu. Góða kvöldið, góðir félagar og aðrir fundamenn. Já, eins og Árni Páll hefur farið yfir, þá er menn að fara landið til þess að funda eins og við höfum svo sem oft gert. Kannski meiri ástæða til að gera það núna eftir að málin hafa þróast á þennan veg eins og það hefur gerst sem er ágætt eins og Árni lýsir því búið að boða til landsfundar, efn til formannskjörs og svo fleira og fleira. Og allt eru þetta afleiðingar af því að við erum hund og ánægð með lélegt fylgi í skoðanakönnunum og það ánægilega við það að vera svona hund og ánægð með það er að við viljum miklu meira og viljum vera stærri. Það er það jákvæða við þetta og settum okkur ekki við þessa stöðu. Ég hef oft verið spurður af því að ég hef mjög mikið gaman að stúdíra pólitík og skoðanakönnun og fleira og gera það mánaðarlega. Hvað er það sem er að gerast? Hvaða staða er í stjórnmálum yfir höfuð? Hún er mjög skrítin, hún er mjög sérstök og mér kemur það ekkert á óvart. Við erum ennþá að gríma við ýmislegt sem eru svona eftirhunds árin sem eru að koma fram. Ungt fólk sérstaklega og mjög margir ef það eru endur en ungt fólk eru mjög óþolinmóð, eru mjög óþolinmóð yfir pólitíkinn eins og hún er í dag. En er ekki bara pólitíkinn hér á Íslandi mjög svipuð eins og hún er að gerast út allan heim? Hvað gerðist á Grikklandi? Landið var gjaldþrota og það var efnt til kosninga og mótmæla og allt það. Það kom nýr flokkur og rúllaði öllu saman upp. Fólki gerði bara kröfu með eitthvað nýtt. Kaus ekki gömlu flokkana. Hvað gerðist á Spáni? Þar hafa verið tveiri höfuflokkar, hægri menn og jafnaðarmenn. Hvað gerðist í síðustu kosningum þar? Komu tvö ný framboð jafn stóri eiginlega og hinu flokkarnir. Stjórnarkreppa síðast þegar ég vissi, ekki búið að mynda stjórn ennþá. Hvað gerist í Svíþjóð? Akkur er þessi uppgangur Svíþjóðademokrata í Svíþjóð? Akkur er þeir næstæsti flokkur landsins þar? Akkur er mælast Svíþjóðademokrata sem sumir segja sig ekkert annað er rasistar? Svona rosalega sterkir í suður Svíþjóð, í rótgrónum héruðum. Hvað er það sem er að pólitíkinni þar? Eða Danmörku síðast, jafnaðarmenn í Danmörku, gerður nú gott mót og síðasta kjörtíðanvili með Henning Thorning-Smith.
töpuðum kosningum og stjórn, síðan tökum við þátt í pólitíkum flóttamannamál og fólk líkar mjög illa við flokkinn og hann tapar miklu fylgi í skoðanakönnunum. Hvað að gerast vestur í Bandaríkjunum? Ég ætla ekki að eyða tíma á að ræða republikana og Trump. Prump. Alls ekki. Ég ætla að hugsa mér að ræða Hillary og Sanders, frambjóðendur demokrataflokksins. Ég ber þá miklu von í brjósti að Hillary sigri og verið fyrsti kvennforseti Bandaríkjana og ég held að lengi vel að það yrði. Síðan kemur eldri maður sem heitir Sanders, sem við segja ekkert annað en skandinavisku krati. Og svona tekur þátt í kostingabaráttun og fær tölugur tvilgi. Hvað gerðist í tveimur fyrstu fylgjónum sem kosið var þar? Akkur gerðist það að ungt fólk og sérstaklega ungar konur hurfu frá stuðningi við Hillary og færðu sig yfir á Sanders sem maður á bestu aldri, eins og við segjum sjálf hérna sem svona aðeins eldri, 74 ára, og þegar var kanna hvað hefði gerst, jú, þá var unga fólki að fara frá stuðningi við Hillary, og konur jafnvel meira heldur en kallar vegna þess að Hillary var bara holgerningu stjórnkerfisins þáði styrki að bönkum og fjármálafyrirtækjum á Wall Street og stórfyrirtækjum hafði verið utanríkisráðherra og var bara talin svona sem hluti hinu ráðandi afli sem hefur ekki staðið sér nógu vel og bara nánast gefið puttinn og fólk færi sig yfir. Er það ekki bara staðrend gott fólk að ungt fólk orðið mjög mikið á móti í flokkakerfinu og stjórnmálamönnum yfir höfuð vegna þess að okkur hefur mistekist á svo mörgum sviðum. Og í þessu landi, þar sem þetta mikla hrun var og eftir vinna við það, eins og við skuldamál og fleira og ýmislegt sem ennþá að berast okkur til eyrna úr kerfinu, er það nema furða þó að fólk fái í raun og veru nóg. Og ég held að við höfum ekki brugðist við þessu og við eigum ekki svar við þessu og þetta tekur lengri tíma. Akkur það sem Pírata mælast með tæpilega 50% fylgi hjá 42 á yngri? Aðeins meira hjá köllum heldur konum en meðaltalega þetta. Það engi frambjóðandi konni fram, þeir hafa ekki verið sýndir að þá, en samt þetta svona. Getur verið gott fólk? Ég þekki ýmislega við að aðstofa fólk í sínu hremmingu við skulda, vanda og skulda leiðréttingamál og ýmislega fleira. Ég hef eiginlega svolítið sókst í það með nokkra aðeins bara til að kynna kerfinu. Og það get ég ekki sagt á svona fundið það sem að má helst ekki tala um í 10 mínútur. En eftir mína yfirferð svona mál, þá hef ég komist að því að mér finnst það ekkit óeðlegt. Og fullt á ungu fólki sé bara algjörlega á móti öllu sem heiti kerfið í dag og svo framvegis svona aðeins. Gott fólk, ég held að borgunarmálið virki jafn illa á stjórnmálaflokka sem heitir Samfylkingi eða Björt framtíði vinstri grænir alveg eins og sjálfstæðarflokkin og framsóknarflokkin. Það eru bara allir gömlu flokkarnir settir undir þetta þó að þetta sé ekki gert á okkar vakt og við höfum ekki um þetta að gera. Þegar fólk lesaði fréttum þennan hróðalega gjörning sem þar hefur verið og nú ekki búið að sjá allt saman fyrir það sem ef til vill þeir sem voru svo heppnir að fá að kaupa hafa hagnaskastjum inn á 4 milljarða á nokkrum mánuðum og árum. Salan á símabréfunum vinkjenni í haust, þar sem nokkri vildarvinni fengu að kaupa einhver bréf og höfnuðust mikið á stuttum tíma. Er það nema furða þó að fólk fái nóg að þessu? Og fólk, ég held að það sé svoleiðis og það sé hluti af þessu sem að gerast í skoðanakönnum í dag þegar fólk lýsir yfir svo miklu stuðningi við Pírata eins og eru. Píratar hafa aldrei komið að stjórn landsins. Er ekki ábyrð á neinu, geta verið raun og verið ábyrðarlaus og talaði eins og þeim sýnist og gert það sem þeim sýnist þar til þeir fá völd og komast í stjórn. Og þá skulum við sjá hvernig það fer. Ég get ekki annað gott fólk en tekið hvað okkur varðar síðasta kjörtíðarbil. Árni Páll er búinn að lýsa því í bréfi sem hann skrifaði og sendi út ýmislegt sem að þar gerðist. Gott fólk og svo því sé bara haldið til haga. Þá vorum við rústa björgunarstjórn sem tóku við gjaldþrota Íslandi. Ég sat í ríkisstjórn þá og það var spurningur hvort að menn ættu gjaldeyri fyrir lyfjainnflutningi og olíu. Með 220 milljarða halla á fjárlögum og fórum í þessa rústa björgun og í raun og veru unnum kraftaverki efnahagsmálum í landinu sem meðal annars þessi ríkisstjórn flýtur á núna.
ekki svo. Og ef ekki nýtti við olíukrísu í heiminum, þar sem heimsmarkaðsverð hefur lækkað 70-80%, þá í staðan í efnahagsmálum ekki eins og hún í dag. Dálítið mikið háir kjarasamninga sem margir sögðu verið alltaf háir, eru sennilega komast fyrir hotni mitt út af því að olíuverði eins og það Ég held að fjölmargir Íslendingar sem keyra mikið og þurfa að fylla á bílinn 2-3 í mánuði fái mestu kjarabæturnar í lækkuðu orkuverði á bíli sinn í staði fyrir kjarabætur sem hafa verið undanfarið. En það var ýmislegt sem við komum ekki til verka. Það voru reistar miklar væntingar í síðustu ríkisstjórn og ég held eftir á að hyggja þegar við skýrðum okkur norræn velferðarstjórn að það hefur verið dálítið bratt með 220 miljardar halla á fjárlögum að uppfylla þær væntingar og gerðu mikla væntingar eins og varandi stjórnarskrá, fisk, skuldamál heimilina, ESB og fleira sem okkur tókst ekki að koma. Og bara því við höfum svo oft rætta hér, hér eru svo margir áhuga menn nýja stjórnarskrá, þá vorum við algjörði pattstöðu þar sem að það var og komist ekkert áfram. Kannski vegna þess að við færðumst of mikið í fang og kannski vegna þess að ríkisstjórnin var sennilega bara orðið minnihlutastjórn miklu fyrir heldur við gerum okkur grein fyrir. Skuldamál heimilanna, það voru mikla væntingar gerðar og ég ætla bara að taka sem dæmi að því mér finnst alltaf best að ræða hlutin eins og þið eru. Í kosningabaráttunni 2013 þá held ég að þessari forsíðu dagblaðsins hafi verið lyft 8 sinnum framan í mig þegar ég fór kjördæmið. Þar stóð bara, meira verið ekki gert fyrir skuldsett heiminn í landinu, dagblaðið 3. desember 2010 eftir einhver fundi í þjóðmenningarhúsinu. Þetta voru mikil vonbrigði. Og það var þess vegna sem Framsóknarflokkurinn siglir inn í þetta með skuldaleiðréttingun og það fær sinn glæsilega sigur út á það pluss loforðum afnám verðtryggingar. Þannig að það var margt á síðasta kjörtímabili sem okkur tókst ekki gera og fólk var óanægt með, pluss að þetta vera í glóðugum niðurskurði sem ekki gaman, en þar kom ekki fleira inn. En við skulum ekki gleyma því að það var mjög margt gert á síðasta kjörtímabili eins og ég hef hér tekið sér dæmi og ég megni til dæmis bara málaflokk sem ég var að trúa fyrir á 4 árum var unnið fyrir 140 milljarða í samgöngumálum meðan nánast ekkert gert í dag. Við slóðum Íslandsmet í framkvæmdum, nú erandi stjórn slær Íslandsmet við að gera ekki neitt. Og þannig getum við tekið mörg mál. Ég ætla hins vegar að nefna hérna eitt mál sem var okkur mjög erfitt. Það var æsumálið. Og er raun og veru þarf ekkert mikið meira að segja það. Síðan höfum við lendir hemmingum. Ég segi við lendum í hemmingum á síðasta landsfundi. Það engin spurning í mínum huga. Ég hef ekkert á móti því að ferra menn bjóða sig hann til formas og taki það til formaskjör. Ég hef bara ánægð með að ef fólk hefur metnað fyrir því. En ég hefði talið að það ætti að gera eins og við höfum alltaf gert í allsherjar kosningu. Það og langt liðið á minn tíma núna að ég geti farið yfir hvað er verið að gera núna vegna þess að við heyrum oft gagnrýni á okkur þingmenn þessa nýju hvað er að gera í ræðustól Alþingi sem oft á tíðum leiksviði fyrir pólitíkinni landinu. Kannski ferir við það betur á eftir. En þetta er svona mitt fyrsta innlegg inn í þetta mál sem að ég vildi hér segja, gjarnan hefði vilja farið yfir hitt en Jói búin að gefa mér tíma og það alveg verið átt vegna þess að menn megi ekki tala á lengi, þannig við fáum virkni í fundin og geta að koma með öðrum atriðum að hér á eftir. Takk. Já, þá það Logi Már, bæjarfulltrúi og ég mun þá opna mælendaskrá þannig að ég get fara að taka neina. Jó, hvernig setja þetta á fullscreen? Það finna ég. Og, og svo bara niður þessu. Fundarstjóri, kæru félagar, ég ætla ekki að dvelja við bréfið, ekki fortíðina. Ég ætla að kasta fram hérna þremur fangabrotum. Sem ég held að eigi alveg erindi við samfélkinguna. Fyrsta snýstu verklag, annað fjárfestingu og þriðja forgangsröðu. Hlutverk stjórnmálamanns að rýna og skoða flóki og margbreytilegt samfélag og sníða úr því einfalda sín sem að er sniðin að stefnuflokksins og nú skýr til þess að kjósendur trúi og skilji hana og til þess að þeir sérfræðingar sem koma svo að vinnunni til þess að útfæra hana, þannig að hún sé líklega til að ná árangri átti sig á henni. Ef að stjórnmálamaður, svo við tökum dæmi,
ákveður almenningssamgöngur frá A til B. Þá þarf hann að gefa upp ástæðuna fyrir því. Hann þarf að nefna hvað tilgangi hún þjóni. Hann þarf hugsanlega að varpa upp einhverjum hugmyndum hvernig á að fjármagna hana. En hann á ekki að tína sér í útfærslu eins og hvernig vegirnir eru, hvernig skiltin eru eða á hvers konar bílum á AK. Stundum finnst mér nefnilega við hjá samfylkingunni vera komin ofan í vélarhótið. Við erum fann að lýsa hvernig vélin er, í hvað mörgum pörtum og hvernig hún er miða við aðrar vélar. Við þetta þá glatast heildarsýn, stefnan mattast út, fólk hættir að skilja. Með öðrum orðum, við þurfum að tala einfaldar og við þurfum að tala skýrar. Þangabrot 2 snýst fjárfestingar. Þið fáið 2 sekúndur til að loka augunum og hugsa ykkur bestu fjárfesting sem þið hafi gert á ævinni. Mjög mörg ykkar munum væntanlega nefna fasteignin ykkar, húsið. Þrátt fyrir það, þá hafa vel flestir Íslendingar lent í stórum hremmingum með þá fjárfestingu. Annarkvort vegna ofurvaxta, vegna verðbólgu eða annarra ókostu sem fylgir örmynt eins og íslenska krónu. Nokkru færri hérna inni munum sannlega nefna bílinn sinn, þrátt fyrir að innst inni viti allir að bifreið er ömurleg fjárfesting nema hugsanlega fyrir atvinnubílstjóra. Og svo eru kannski 2-3 fagurkerar hérna inni sem munu nefna málverk eða plötusafni. En með fullri virðingu fyrir þeim fjárfestingum verði ég að hryggja ykkur með því að þær hafa sennilega fyrst og fremst tilfinningarlegt gildi. Hversu margir hérna inni hugsuðu skatturinn sem við borgaðum hver mánaðamót? Engin. Það er samt líklega besta fjárfesting sem langflest okkar munu leggja út í ævinni. Með henni höfum við kostað innviðina, við höfum kostað skólan okkar og ekki síst heilbrigðiskerfið. Og það er undarlegt að samfylkingin, jafnaðarmannaflokkur, hreyki sér ekki meira af því að hún vilji sterka samneyslu, þar sem að hinir efnamenni borga og hinir fátækari njóti. Þessi maður var jarðsunginn hérna í síðustu viku. Stebbi Gull á Bautanum, þið þekki hann öll. Hann kom oft til mín. Hann kom til mín fyrir 2 árum eftir að hann hafði gengist undir flokna aðgerð í Stokkólmi. Og hann var að fá mig til þess að gefa í söfnun til styrta sjúkrahúsinu Akureyri. Og ég sagði Stebbi, hvað ertu að vesenast í þessu núna? Akkur ferðu ekki heim og hvílir því og nær kröftu? Og hann sagði, kona mín er búin að vinna frekar illalaunuð störf á sjúkrahúsi síðan að við kynntumst. Hún er alltaf að borga alla sína skatta upp í topp. Ég hef hins vegar verið í þannig vinnu, ég hef haft rífandi tekjur, en ég hef getað valið að dótti hvort ég borgaði skattið ekki. Þegar ég áttaði mig á því að mín aðgerð kostaði 38 milljónir, þá hét ég þess að meðan ég var á lífi, þá myndi ég leggja mitt af mörkum inn í samneyslu. Við ættum að hugsa þetta. Og að lokum, þá er það forgangsröðunni. Þetta graf hérna sýnir raunni kostnað í Noregi á hvern einstakling eftir aldursskeiði. Við erum tiltölulega dýr í rekstri fram til 25 ára aldur. Þar á eftir kemur svona ódýrt skeið til 70 ára aldurs og verður mjög dýrt þar á eftir. Þetta graf sýnir mér að þið var fyrst og fremst 3 hópar sem við þurfum að einblýna á. Það eru börnin, sjá til þess að allir hafi möguleika á tækifæri til menntunar og njóta sín. Það er gamla fólki sem er búið að skila sínu til samfélagsins og þarf á flókinni og dýrri heilbrigðisþjónustu að halda. En það er ekki síst þessi hópur hérna. Við skulum kalla hann bústorp. Þetta eru einstaklingarnir sem eru upp úr 23-24 ára aldri að koma út á vinnumarkaðinn og munu bera uppi samfélagið okkar þangað til þau komast á ellilífi. Og það er útilokað að senda svoleiðis hópa stað án þess að hann sé vel nestaður. Við þurfum að drífa í því að búa til skýra og öfluga húsnæðistefnu fyrir þetta fólk þannig að það geta minnstakosti hvílt sig í góðum húsakinnum milli þess sem það vinnur svo fyrir okkur á daginn. Og það væri líka ekki úr vegi að við myndum móta stefnu
miklu meiri og minna tekjutengda barnabætur til þess að auka kaupgetu þessa fólks. Og við skulum muna að án öflugra samneyslu þá náum við ekki almennu jöfnuði. Og almennu jöfnuður forsenda velferðar og velferðin held ég að sé grundvöllur þess að við getum kallað okkur siðlegt nútímalegt þjóðfélag. Við þurfum auðvitað að huga að mörgu öðru líka. Við þurfum að stemma stigu við mismunum, við þurfum að vinna gegn fordómum, við þurfum að auka jafnrétti og við þurfum að koma okkur inn í heilbrigðara fjármálaumhverfi, helst með erlendri mynt. En við erum svo heppin að jafnaðarstefna, hún er reglíf, náttúruleg reglíf yfir alla þessa málaflokka og svo marga og marga fleiri. Og hvað nú betra veganesti til þess að ná eyrum kjósenda heldur en einmitt svona stefna? Takk. Takk kjærlega fyrir þetta logi. Höfum þess að bara mynd uppi til hérna lokfundarins. Ég er búin að opna mælendaskrá, Ólína hefur beðið orðið. Hleypi henni að í púlti, það gott í óska helst eftir því að fólk hefur möguleika á því að koma hérna upp í púlt. Þannig að það heyrist betur í ykkur og hérna bæði upp á hljóðið og útsendinguna. Fundarstjóri, ágætu fundarmenn. Takk fyrir að koma og gott að heyra í ykkur. Og takk Logi fyrir þína frábæru innlegg. Ég var einmitt að velta þér fyrir mér þegar ég kom hingað og nú var ég svona ný stíginn inn í pólitík og ofta að hugsa, hvað maður að gera? Af hverju maður ekki að botast í einhver öðru en þessu? En einhvern veginn valdi kannski pólitíkinn mann frekar heldur en að maður bara pólitískur. Það bara eitthvað sem maður verður að stíga fram og gera eitthvað samfélaginn til gangs. Og ég valdi samfélkinguna vegna þessara þáttar sem eru búin að koma hérna inn á. Vegna jafnaða stefnuna. Ég jafnaða manneskja og ég vil velferð. Síðan kem ég inn í þetta, þessa samfélkingakreðsu. Og þegar ég settist hérna og Þorlákur sagði Ólína, setjumst fremst. Og ég sagði akkurat, við setjumst fremst, ég og Þorlákur. Ég sem hef óskaplega lítið annað að segja, heldur nátt alltaf að sama. Ég vil velferð, ég vil betra samfélag, ég vil að við fáum hérna, meir hluta auðlindunum okkar og sterkara velferðakerfi og jöfnu. Alltaf sama, hérna, sami söngari. Og ég mæti alla laugardaginir í hús og hlusta á mér vitrara fólk og þú veist, akkur komist við ekki lengra með þetta. Svo settist við hérna, ég og Þorlákur fremst. Og ég er fjölskyldu meðferðaraðili, nýbúin að með master í þeirri. Og þetta er einmitt pínu þannig, sko. Við erum svolítið sundru. Og ég og Þorlákur óþjófbörnum, pönkararnir eða fuck the system eða höfum bara ekkert að segja en erum bara einhvern veginn fremst og athyglisjúk og stöndum hérna upp og hinir sitja svona aðeins aftar og það lýsti svolítið einhvern veginn fyrst með samfélkingum um það. Þið ættum hraðið það. Við viljum öllum að nákvæmlega það saman. Og einhver svona pínu, mér langar alveg svona að tala þetta svona pínu upplýð þetta svona pínu svona barnalega fílu. Og ég upplifi núna, nú að koma að vett hérna að eins og Árni Páll segir, það er ekkert öfundsvert að vera þessari stöð. Og við þurfum bara einhvern öflugan leiðtog. Við þurfum að standa að segja hvað við viljum. Við eigum ekki alltaf að tala um þess að anskotast rúst, þess að rústabjörgum. Við vitum öll að við gerðum vel síðast. En hvað svo? Hvað ætlum við að gera svo? Fólk vill heyra það. Og ég finnst frábært hvað er gott hérna gengi á Pírötum. Ég samglaðist þau gera eitthvað sem fólk vill. Og það er það sem við erum að gera. Við erum að tala um það
eins og við viljum sjá samfélag okkar fram í tíma. Það vita allir hvað gerðist hérna, þú veist, 2008 og fyrr. Og ég meina, bara frábær þáttu frá hérna, sem var tekinn bara siglum fyrir þá Seyðisfirði. Þannig að slaðið hvort það bara. Bara spilling. Ok. Þannig var þetta. Og nú þurfum við að segja fólki, við erum búin að fá nóg af því. Og það það sem píratir eru að segja. Nýtt samfélag sem byggir á svona góðum gildum. Og það viljum við heyra. Takk. Takk alveg að fórum okkur. Fundastjóri góðir fundamenn. Ég vil nú byrja á að segja það, Árni Páll, að ég er ósammála syndaregistri þínu í öllum atriðum og ég gæti notað þennan fund í það að rökstyðja þá höfnun mína og hvað þá þegar menn komum með ennþá lengri syndaregistur. En ég ætlaði að nefna skoðunarkannanir að af hverjum 20 sem eru spurðir þá vil ég það bil 10 ekki svara því hverjir þeirra, hvað þeirra að kjósa. Fjórir að kjósa Pírata og tveir að kjósa Sjálfstæðisflokkinn og svo kemur einn á Framsókn, einn á Samfylkingu, einn á Vinstri græna og svo gæti einn farið á Bjarta framtíð eða einhverja aðra. Og af hverju fólk tilbúið að segja það sé til í að kjósa Pírata, það af því að Píratar eru stjórnleysisflokkur, þeir lofa bundnu umboði að ef þú greiðir Píratum atkvæði, þá ætla þeir ekki að gera neitt fyrir en þeir eru búin að spyrja þig hvað er ég að gera. Þannig að þú greiðir Píratum atkvæði án þess að vera búin að missa valdið sem felst í atkvæðinu. Þetta er fögur hugsjón sem er álíka gömul og jafnaðarstefnan en hefur hvergi virkað og stjórnleysingjar hafa ítrekað orðið fórnarlömb alræðis og ofbeldis afla af ýmsu tagi í sögunni. En það geta er ekki, svona stjórnkerfi hefur engan ákvörðunartöku mátt. 12. mars þá eru 100 ár síðan að Alþýðuflokkurinn var stofnaður og Alþýðusamband Íslands og þá rættist draumurinn um frelsishreyfingu íslensk almennings. Það voru þá innan við hálföld síðan að verkalýðshreyfingin var fundin upp af evrópskum róttæklingum í stað þess að vera hrakinn og smáður og hungraður líður þá var verkalýðshreyfingin skilgreind sem aflið sem að myndi stjórna þróun þjóðfélagsins héðan í frá. Og með stofnun Alþýðuflokksins að þá náði þetta afl viðspyrnu á Íslandi. Það var ekkert sérstaklega mikið fylgi við lýðræði í heiminum árið 1916. Evrópa stóð í ljósum logum, íslensk alþýða svalt í köldum húsum og hóstaði upp úr sér berglunum. Þetta var það sem við fengum fyrir stjórnkerfi án stjórnmálaflokka. Þá voru þingmenn algjörlega óbundnir, þeir gerðu bara nákvæmlega það sem þeir sýndi. Sýndist, það var Sjálfstæðisflokkurinn langsum, Sjálfstæðisflokkurinn þversum, algjört frelsi, engin bundin af neinum flokki eða hugsun. Og þá var Alþýðuflokkurinn stofnaður til þess að alþýðan gæti sameinast og fengi afl til að þróa þjóðfélagið og breyta því. Og það er einhver vafa undirorpið að það er auðvelt að stofna stjórnmálaflokk sem að hefur þá hugsjón að hagsmunir þeirra sterku fái að ráða, að ríka fólkið fái bara að verða ennþá ríkara, eða þá að stofna einhvers konar frelsishreyfingu sem ætlar að beita ofbeldi til þess að
breyta reglunum eftir geðþótta þeirra sem að þar eru í forsvari. Það erfiða að stofna frelsishreyfingu sem að ætlar að virða möguleika hins frjálsa þjóðfélags eins og jafnaðarmenn hafa alltaf gert. Og við trúum á því frjálsa þjóðfélag, við trúum á því getur verið frjálst fólk sem getur tekið ákvarðanir fyrir sig, alveg eins og píratarnir. En við eigum að í næsta skrefi eigum við að nýta sóknarfærið sem að felst í því að ná fólkinu saman í heild og ná að virkja kraftin sem að tókst á Norðurlöndunum, Svíþjóð, Danmörku, Noregi og þaðan fengum við fyrirmyndina um það hvernig ætti að byggja upp þjóðfélag. Á þessum 100 árum þá hafa jafnaðarmenn mótað þjóðfélagsþróunina og við eigum full bjartsýni að ríghalda í það hlutverk okkar og fara fram til þjóðarinnar og segja henni hvernig við ætlum að gera það. Takk. Já, þá eru óþægjaböndin búin að tala, en orðið laust, einhver sem brennir inni með, já, Unnar, gera svo vel. Fundarstjóri, hlóðu fundarmenn. Ég var nú eiginlega búin að ákveða að sitja einhvers staðar aftarlega eins og og það nefandi og segi ekki neitt, svo gæti ég ekki orða bundist. Mér fannst eitt sameiginlegt í ræðum bæði Kristjáns og Árna sem að mér svolítið endurspegla hvernig ástandið er. Þó þið hafi talað í sjálfustum sitthvað hlutinn að þá var eftir sameiginlegt áður sem að kom fram í málið þeirra beggja, mínu viti, að þetta sé einhvers konar og næstu því utanvakomandi ástæður fyrir því að hlutirnir eru ekki eins og vildum geta að hafa. Ég ósammála því. Ég held að það sem að vantar og hefur vantað alveg allt þetta kjörtumumir og það er að koma fram með það sem að kannski svolítið eftir það sem Logi kom inn á sínu erindi með nýjar hugmyndir, svona skýrt, afmarkaðar, orðaðar hugmyndir og mál sem að þarf ekki að útskýra löngu máli. Og ég held að ástæðan fyrir það er ekki komið fram, kannski þingflokkurinn ekki fúnkar einhvern veginn, eða eitthvað, ég veit það ekki, en í mínum huga eru þrjú mál sem að mér finnst að brenna mér og þeir sem ég er í sambandi við mörgum hverjum. Það er við þetta stjórnarskrármálið, hvað sem varð það á síðasta kjörtímabili. Það er Evrópusambandið, hvað sem varð það líka á síðasta kjörtímabili. Og síðan er það húsnæðismálið. Og ég skil það með engu móti af hverju samfylkingin hefur ekki komið fram á þessu kjörtímabili með skýrt mótaða velkynnta húsnæðisstefnu. Þetta er eitt allra brýnasta mál sem að brennur á fólki, sérstaklega ungu fólki, bæði þeim sem er í þeirri aðstöðu að eiga erfiðleikum eða geta ekki útvega sér varlegt húsnæði eða öruggt húsnæði og eins þeim sem að sjá fram á að vera þeirra aðstöð eftir stuttan tíma. Og mér er algjörlega fyrir muna að skilja hvers vegna samfylkingin hefur ekki lamið á stjórninni seint og snemma með þetta mál, af því að hún er algjörlega heimaskytt smátt, ríkisstjórnin núverandi, í húsnæðismálum, algjörlega. Þá er ég ekki bara að tala deilurnar innan ríkisstjórnin, það heldur bara hugmyndirnir sem hún er með. Þetta er algjör gjaldþrota stefna sem hún er að keyra fram og það heyrist allir samfylkingunni ekki einu sinni gagnrýni á það hvað þá að sé komin fram einföld skýr stefna fyrir fólk í húsnæðismálum. Nýtt félaglegt húsnæðiskerfi, þetta er brýnasta málið og ég held að þetta sé ástæðan, stærsta ástæðan fyrir því að samfylkingin
hefur ekki mikið fylgi, að fólki margt hvert hefur ekki trú á því að kannski núverandi forysta muni koma þessu þjóðþefa málum í gegn. Málin eru góð og fólk vill framgang vera, en forystan hefur ekki haldið þannig á málunum að fólki finnist líklegt að muni keyra þau í gegn, hvað sem þetta er raunir. Og ég held að þetta sé verkefni nr. 1 og 3, það er sérstaklega húsnæðismál. Og ég vona að það verði eitthvað sem hefur tekið núna föstum tökum í framhaldinu. Samfylkingin verður að setja mál á oddinn og koma þeim með umræðuna og láta svo aðra setja upp með að svara fyrir af hverju ekki gera betur en þau gera. Kannski með ekkert ólíkum hættu og Kára Stefánssyni hefur snildarlega tekist í heilbrigðismálunum. Það sem ríkisstjórnin er líka algjörlega gjaldþrota. Honum hefur tekist að stilla ríkisstjórninu upp í þvílíkri varnarstöðu að maður hefur ekki langan tíma að sé það aðeins. Og samfylkingin verður að gera eitthvað svipað í þeir málum sem hún er að berjast til. Húsnæðismálum eru kannski auðveldust til þess. Frekar hann að bíðast er að Sigmundur Davíð komi með einhverja nýja vitleysu sem allir fara eldast við að svara, sem er ekki hægt að svara. Eða gagnrýnir að gera neitt eftir annað slíkt með. Þannig ég hefur getur ykkur til þess að koma með málum fram, skýrt afmörkuð, hægt að velta ykkur með fortíðinni. Þetta viti allir þá ýmis mistök gerð við alls konar aðstæður sem er ekkert sambærilega við sem er núna. Og þannig er það bara. Við hefum ekkert að velta okkur upp úr því. Þetta bara halda áfram með góð mál. Það er ná nót til aðeins. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Unnar Jökull, næstur. Kæru félagar, ég er að byrja því að byrja starfsökunar. Ég ætlaði ekki að mæta þessu tindi, en það er maður stundum að tala upp í hita. Þegar að ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur tók við stjórnartaumunum, þá var hugur í fólki. Það var nýkomin skýrsla um það hvað hafði misfarist, hvað hafði verið gert öðruvísinn átti að gera. Það var margt ljótt sem sátti þeirri skýrslu. Það kom fólk hingað til Akureyrar til að kynna skýrsluna. Það var gert á hérna bókasafninu. Ég mætti þar til að kynna mér þetta. Það er einn af þeim sem að voru þarna í hópnum var þáverandi háskólarektor og hann talaði að líklega yrði nú háskólinn að fara að taka það alvarlega til athugunar að búa til kennsludeild eða kennsluflokk fyrir bankamenn til að kenna þeim að mönnum að vera heiðarlegir bankamenn. Ég gat ekki stillt mig þá að spratt upp. Ég get aldrei stillt mig þeirra svona berð upp. Og ég spurði hann að því hvort að það er búið að athuga hvort að sporin sem að lágur frá viðskiptadeildunum í háskólan, hvort að mætti ekki rekja þau að einn skrifstofudyrunum í háskólanum hjá einum doktornum. Og átti þá við þið vitið og þannig svolítið. Hvort að kerfið var ekki komið raunin það. Mér manst það. Hann var óanægður með þetta innskot. En þegar að ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur tekið við völdum, þá fór fríður flokkur landið að vegum Samfylkingarinnar. Og hann hélt fundi. Og við komum saman og við tókum með alls konar atriði sem við ætlum að læra af. Og það voru tekin upp alls konar ný fundartilbrigði að sem maður skrifuðum á miða hugmyndir okkar og því var safnað saman og annað. Og það voru stofnaðir nefndir til þess að vinna að þessu. Við ætlum að læra svo mikið og gera svo margt öðruvísi.
en smátt og smátt dofnaði yfir þessu öllu saman og nefndi þar hurum. Flokksing sem ég sótti hjá samfylkingunni, þá var ég fann að berjast fyrir ákveðnu réttindamálum. Það er þau brunnu á mér, ég var raunin það gamall og ég varð var við það, komst að ég vísaði tilviljun en var samfærust það eða ég blæði mér uppsinga að það rann stór fé frá Tryggingastofnu ríkisins yfir og framhjá þeim sem að minnst höfðu til þess að greiða þeim sem höfðu atvinnutekjur og eignatekjur óskertar meðlili við. Mér fannst jafnmaður menn þeir hljóta að byrja neðanfrá þegar þeir bæta kjör eldri borgara. Mér fannst það vera réttara. En svona hafði þetta skeð og var búið að vera tíma. Einhverjum menn hafði labbað sig inn hjá hliðhollum ráðherra og komið þessi krín með reglugjöfum. Ég fór að berjast fyrir því að þessi eru snúið. Það var jú gert. Þessi frítekjumar sem voru komin hátt á annað 100.000 krónur á mánuði, að þau voru skorin fyrir atvinnutekjur niður í 40.000 á mánuði, með þeim rökum, ekki fara neðan með þeim rökum og það ætti að hvetja fólk til að halda áfram að vinna svolítið lengur. Ég keypti ekki þessi rök. Mér fannst þau veik í svona sveiflukenndu atvinnustaði eins og er, að það er ekki fyrir gamlingja væri að stælast fyrir þegar unga fólkið mætti að það kemur upp. En, og eigna frítekjumarki var til að fara niður í 8.000. Lengra var ekki farið, en ríkisstjórnin gerði jú annað sem að til jöfnuðar að hafa búið til nýtt frítekjumark upp á 10.000 krónur fyrir lífeyrisþega. Þannig að þeir hefðu 10% af, en þeir hefðu 10.000 krónur fríjar af því sem þeir fengu frá lífeyrissjóðunum. Hitt hvað? Í skerðingu og skatt. En hérna, svo bara við séum mig þessu á þessu flokksþingi og þetta fór auðvitað fyrir nefnd, ég var lagði þetta til á réttan hátt. Þetta fór fyrir nefnd og það væltist í nefndinni allt þingið og kom, fékkst ekki út úr því. Þá svo segja, jafnaðmennirnir eru ekki hér. Þetta var miðnæga kerfið sem stjórnaði því og síjaði hvaða tillögur fór inn í sal þar sem hugsanlega jafnaðmennirnir voru. Síðan var þessum til að skila aftur til 60+, þegar þinginum var lokið. Ég gerði aðra tilraun á næsta þingi. Hún fór á sömu leið. Hvergi varð ég var við lærdómsnefndirnar og efnið allt sem safna var. Við sofnuðum á verðinu. Það má ekki gerast aftur. Það talaði núna það, ég reyna að blíta mér, það talaði núna það af hverju Píratar fara svona upp. Píratar hafa bara hvort engin afreg unnið á þingi, en annað en það að þeir hafa sýnt hvernig kjörinn þingmaður ætti að vinna. Hvernig við viljum að þeir gera það, ekki fastur í flokkskerfi, fastur í hagsmannakerfum, hingað og hangað, heldur bara að taka hvert mál fyrir sig og vinna það einskinn sem það hægt er. Ég ætla að leggja þetta fram og eftir þetta fram á kaffiborðið, það sem ég hef búið til sem að gæti hjálpað okkur til þess að komast út úr þessum ruggkerfum. Takk. Takk ykkur. Ég reyni svona að takmarka ræðutímann en hérna það er enginn kominn á mælskrá. Tryggvi, jú. Fundarstjóri, ágættu félagar, ég heiti Tryggvi, svo ef einhver veit það ekki. Mér fannst formaður okkar opna á býsna, að hann vildi býsna hreinskilinn og heiðaleg skoðanaskipti. Og mér þykir það gott. Margt finnst mér gott í þessu bréfi sem hann skrifaði, en þau rök hans hefðu nú kannski mátt vera komin fyrir fram. Það er þá til seint að uppgötva þremur árum eftir að kosið er. Að það hafi eitthvað verið aðeins í ríkisstjórn.
Örugglega var margt mjög vel gert og því ber þú ekki að hérna leina. Við stóðum á vörð og tókum við brunarústum. En það sem að við verðum aldrei samfærandi fyrir kjósendur nema að við byrjum að taka tíð heima hjá okkur. Og það hefur ansi mikið skort hjá samfylkingunni. Til hvers og með hvaða markmiðum var samfylkingin stofnuð á sínum tíma? Jú, til að vera vísinn, frjálslyndur, jafnaðarmannaflokkur. Höfum við verið stað leið? Já. Við höfum svo sannarlega gert það. Það byrjaði ágætlega. Flokkurinn fór hægt af stað en jók fylgi sitt og við vorum að mælast með 25 og jafnvel yfir 30% fylgi í könnunum, fengum ágætis kosningar, bæði 2003 og 2007 og svo andra mjög góða kosningar 2009, síðan hefur það landað fæti. Það sem ykkur athygli mína líka, það það að mér finnst, sérstaklega núna síðustu 3 árum, í stjórnartíð núverandi formans, þá höfum við verið að loka flokknum. Við höfum verið að gera flokkin af raunverulega allt öðru heldur við ætluðum upphafi. Það færri og færri sem hafa tekið ákvarðanir. Það og ég ætla bara að nefna nokkur dæmi það. En ég ætla samt að byrja því að flokkurinn var uppfullur að umbótum og samdi umbótaskýrslu ég held ég fann rétt með 2000 sem hafi verið opið 2011 frekar 10, ég held að það sé örgveldu þar voru margt góðra málefna sem var tekið á en hvað gerðu við? Við sópum henni nánast allri undir teppið það var eitt, aðeins eitt sem að var látið koma fram og það var náttúrulega í anda lýðræðisins og í anda fólksins í landinu jú, við skulum loka prófkjörum til hvers var það gert? Jú, til að verja þáverandi þingmenn og stjórnendur en í staðinn höfum við loku prófkjör þar sem að viðbjósti smölun á sér stað heilu klúbbarnir, jafnvel heilu bæjarfélögin taka þá til prófkjörum og kjósa okkur svo aldrei þetta kallar með lýðræði þá ekki nær að bara gefa þeim það bæði leitt fólki að ganga í flokkin og eins að vísu stuðningi til dæmis í þessu kjördæmi í síðustu kosningum, fyrir síðustu kosningar voru skrifaðir stuðnismenn allt nýr í 15 ára aldur og fengu að kjósa í prófkjöri mér finnst allt í lagi að fólk sem 16 ára fá að ganga í flokkin en að hleypa fólki 15, 16 og 17 ára til að gera stuðnismenn fólk sem aldrei getur kosið okkur minnst í næstu kosningum ég hætta að stuðnismenn væri bara að lýsa yfir stuðningu í næstu kosningum og ef að fólk hendur því fram vantar einhver að halda því fram að ég fari með rangt mál þá vill það bara svo vel til að ég á þennan lista og ég á kennitölur og ég get bara sannað þetta. Síðan það núna að mínutum, ekkert mínutum, ég eins og ég hef lesið mig til lög samfylkingarnar, þá fer flokkstjórn með æðsta vald samfylkingar á milli landsmynda. Það má nú helst ekki orðið kalla flokkstjórn saman vegna þess að það svo dýrt. En það komið eitthvað nýtt apparat sem algjörlega valdalaust samkvæmt lögum flokksins sem heitir formannaráðstefna. Við hún hefur ekkert vald. Og hún sýnt og menn tala alltaf það, það svo dýrt að kalla flokkstjórn saman. En það bara rangt vegna það það muni aðeins vera 4 einstaklingar sem í flokkstjórn sem eiga heima utan þess 150 kílómetra radíus sem flokkurinn hefur sett sér vegna þess að flokkurinn borgar ekki fyrir fólk sem kosið að kjördæmaráðum það borgar ekki fyrir sveitastjórnarmenn það borgar fyrir þá sem eru formenn og þessum eru þessi 30 menningar sem eru kostnir eru beitt á landþingi og það eru 4 sem eru heima utan þess radíus í saði
Ég vissi ekki til þess og þegar að sínu tíma að menn heimtuðu landsfund 5 mánuðum eftir landsfundur að haldið 2011 að hinn fræga Nortikafundi í desember 2011 þá var allt að tala að það er að kalla flokkstjórn saman. Núna virðist bæði stjórnflokksins og framkvæmdastjórn geta tekið einar ákvarðanir, það búið að segja okkur það allt síðast ár, það ekki hægt, það má ekki kalla saman landsfund. Þegar að fundurinn var haldið 2013, þá bíluðu menn ekki fyrir sér. Fundurinn var flýttur 7-8 mánuð, þá var kosið í hvert einasta embætti, eins og við eigum að gera. Og ef að lögin okkar eru það þröngt skorðuð að megi ekki búa til landsfundar, þá er komið tími til að endurskoða lögin og það fyrir en seinna. Og eins og ég ætla að segja aftur, finnst ykkur eitthvað mikið þó kjósendur treyst okkur ekki? Það töluðu allir flokkar að við þurftum að endurnýja okkur og allir flokkar þurfum að endurnýja sig eitthvað. Hafið þið hugleitt hver eru þingmenn flokksins núna og varaþingmenn? Það er hver einn og einasti fyrir utan einn mann sem var þingmaður á síðasta kjörtímabili. Þetta er endurnýjun samfylkingarinnar. Eins og ég segi, ég held við ættum að opna flokkinn á lýðræðislegan hátt og stefna því að fleiri takja ákvarðin heldur fámenn valdaklíka í Reykjavík sem ég efast að hafa samkvæmt flokkslögum umboð til þess. Já, orðið laust. Það er engin hafa. Helgi, já. Já, ég ætlaði nú bara að sitja hér og hlusta þér, fyrst að hverðu sér engin hljóðst á fundarstjóri ágæti félagar, ég ætla að taka fyrir að fá að koma hingað og taka ykkur kærlega fyrir ykkar frumkvæði að því að hleypa af stað þeirri atburðarás sem að núna er orðin og þeirri umræðu sem að núna er orðin og ég fagna því að Árni Páll hefur með sínu bréfi og fundum í framhald af því opnað bara hreinskilna umræðu það sem að gerst hefur í fortíðinni, það sem að þau mistök sem að hafa orðið og sum þeirra erum við sammála og önnur getum við haft ólíkar skoðanir á, en það erum við í stórum flokki og höfum ólíkar skoðanir bæði á því sem að snýra að fortíðinni og hinu sem snýra að framtíðinni. Ég held þó að mikilvægast séum mistök að segja að af þeim þarf maður að læra og mikilvægasti lærdómur okkar af reynslu undangenginu ára og mikilvægast sem við getum gert til þess að byggja á nýju traust er að ná fram breytingum á stjórnarskráni, auðvitað þeim breytingum sem að stjórnlagaráður lagði til, en fyrst og fremst réttinum fyrir fólk til þjóðaratkvæðagreiðslu. Og ég held að við höfum að vera bjartsýn það að sú vinna sem að hefur verið í gangi undanfarið geti skilað okkur því að við tryggjum almenningi skilyrðislausan rétt til þess að hafna því sem að samþykkt hefur verið á Alþingi og ég held að það sé óskaplega mikilvægur liður í því að byggja aftur upp traust. En síðan eigum við auðvitað að nota reynslu okkar til þess að horfa til framtíðar. Og mér fannst kannski félagi minn Kristján Möller hérna að vera kominn full látt í ræðu sinni eða á 7. mínútu eða svo áður að fór að telja upp það sem að vel var gert á síðasta kjörtímabili því að Kristján gerði þetta fjölmarga góða hluti á því kjörtímabili bæði fyrir landið en ekki síður fyrir þetta kjörtímabili og öll gerðum við fjölmarga góða hluti hér í Rústabjörgurinni eftir hrun og að það væri ýmislegt sem að við hefum líka viljað ná en það er ekkit flókið að við gerum ekki allt á einu kjörtímabili. Þá er leiðangurinn norsku beinfaldur, hann er einfaldlega að koma þeim skilaboðum á framfæri við fólk að við erum ekki hægt. Við ætlum að halda áfram í öllum okkar helstu máli. Og þegar við förum yfir mistök okkar, þá skulum við líka muna það að fólk kann sannarlega að meta það kraftaverk sem að hér var unnið á árunum eftir hrun. Og það er þannig góðu félagar og ég veit að það kom sumum okkar félagsmanna á óvart en fyrir tiltölulega stuttu síðan þegar að Íslendingar voru spurðir að því hver
hefði verið besti forsætisráðherrann á Íslandi síðustu áratugina, þá voru 43% þeirra sem að svörðu, sem að nefndu Jóhannes Sigurðardóttur. Ég held að það bara minni okkur á að þó að fólk hafi viljað að ýmislegt hefði gengið betur og að ýmislegt hefði náðst og ýmis sjónarmið upp það, þá kann fólk vel að meta í heildina þau störf sem að þar voru unnin og við eigum að byggja stolt á því það sem að við ætlum að segja við framtíðina. Það er hins vegar, leið og ég vil vera bjartsýnn þetta, þá þegar að Kristján fer yfir stöðu flokka í öðrum löndum, þá er náttúrulega okkar staða ég jafnvel ennþá dýpri heldur en þar er því að við höfum tapað fylgi frá 30% og niður í 10%. Ég þekki engin dæmi hér í kringum okkur þar sem að við viðlíka erfiðleika er að fást og ég hef sagt það að það er ekki hægt að horfa á þá þróun öðruvísi heldur en að velta því alvarlega fyrir sér hvort að það hafi ekki með stefnu áherslur okkar að gera. Ég er bara svo gamaldags að ég held að kjósendur kjósi út frá stefnumálum fyrst og fremst og síðan líka auðvitað út frá starfsháttum. Og ég hef sagt núna undanfarið og sum ykkar kannski heyrt það að við sögðum hér strax eftir hrun að við ættum möguleika á því að komast tiltölulega hratt inn í evrusamstarfið og þar gætum við fundið hina varanlegu lausn til þess að tryggja Íslendingum aðgang að fjármagni á einhverjum skaplegum kjörum sem eru þetta bara stærsta lífskjara málið á Íslandi. En núna árið 2016 á fyrir hlutanum þá eru engar slíkar aðstæður upp. Þó að við séum eindregnir í Evrópusinnar og eigum að sækja eftir aðild af fullum krafti, þá mun það taka okkur mörg ár að komast inn í það samstarf. Og við verðum líka að vera því viðbúin að það taki ennþá lengri tíma. Og við verðum líka að vera því viðbúin að evrusamstarfið hafi tekið breytingum á þeim tíma. Og það er ekkert víst að klúkurinn verði opinn þegar að það að kemur eða yfir höfuð að svo mynd sé á þeim stað sem að hún er í dag. Og þess vegna segi ég, við verðum að hafa stefnu fjármálamarkaðinn fyrir fólk á Íslandi í dag og hún þarf að vera skýr og hún þarf að vera einbeitt þannig að þess að okkur brást bogalistin eins og jafnaðamönnum víða annar staðar í því að taka ekki nægilega skýra afstöðu með fólki gegn fjármálakerfinu. Við erum að tala það að unga fólki sem eru að reyna að koma sér upp húsnæði, megin vandi þess er vaxtakostnaður. Og þá segja menn, já, en verðbólga. Það er engin verðbólga. Það hefur ekki verið neinn verðbólga hér í 6 ár og vextir eru nærri því tekjast af að tala. Það er nú bara staðan hér. Krakkarnir fara á netið og þau sjá vexti sem eru 3 sinnum hærri. Að minnstakosti hér, heldur en er í nágrannalöndum. Og við verðum auðvitað bara að reka mjög skýra pólitíkum það að þetta gengur ekki. Þetta bankakerfi er allt of dýrt. Það þarf að brjóta upp fákeppnina, það þarf að aðskilja fjárfestingabanka og viðskiptabanka og grípa til margvíslegra annarra ráðstafa til þess að skapa eitthvað skaplegri skilyrði fyrir ungt fólk til þess að fjármagna sitt húsnæði og atvinnulífið til þess að fjármagna hér uppbyggingu í atvinnulífið. Og það er rétt sem að hér hefur verið nefnt að við eigum að taka aftur upp fána félagsleg eignaríbúðakerfi. Í dag hafa menn ekki talað eitt annað heldur en annaðhvort ævilöng 100% hávaxtalán fyrir ungt fólk sem ætlar að eignast eða fólk fari á leigumarkað. Við eigum aftur að setja á dagskrá lausnir eins og félagsleg kaupleigukerfi, almenn kaupleigukerfi, verkamannabústaðakerfi og slík eignaform sem að sósíaldemókratar hafa barist fyrir áratugum saman og við byggjum hér upp með miklu myndarskap hér á árum fyrr og skerpa sömu leiðis á grunngildum okkar heilbrigðiskerfið í landinu á forgang almennar heilsugæslu og opinberra sjúkrahúsa til opinbers fjármagns, skattpeninga. Og ef við gerum þetta þá er ég handviss að við getum sótt fram og náð góðum árangri að ári, einkum og sér í lagi ef við berum gæfu til þess að mynda eins náið og gott og mikið samstarf við aðra stjórnarandstöðuflokka fyrir kosningar eins og mögulegt. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Helgi. Svanfríður, næsta mannskrá, svo Friðbjörg.
fundarstjóri, góði félagar. Ég ætla annars svo sem ekki endilega að tala á þessum fundi. Þetta er alltaf erfitt að taka þátt í umræðu með formlegum hætti á fundi þar sem að svona mikið er undir vegna sem að langar að segja svo margt. Aðeins um síðustu ríkisstjórn, ég held að það hefði verið betur hún hefði kallað sig krísustjórn þegar þetta eru norræna velfegastjórn. Það hefði verið réttnefni og mönnum hefði fundist stjórnin sannari fyrir vikið. Það er vanda að byggja trausta nýju. Helgi nefndi hér áðan, og það var nú til þess að ég báðum orðið, hann nefndi hér áðan stjórnarskrárbreytingar. Og hann nefndi þennan rétt almennings til þess að kalla mál frá alþingi til alþjóðlegrar atkvæðagreiðslu sem dæmi um það hvernig væri hægt að endurvinna traust, sem lið í því. Ég er sammála því, en ég ætla sé líka mjög mikilvægt fyrir samfylkinguna að annað atriði sem að er í tillögum stjórnarskrárnefndarinnar sem er þjóðareignar ákvæðið, að það komist til framkvæmda. Þetta hefur verið stefnumál samfylkingarinnar, allt frá því hún var stofnuð, og það sem að nú liggur fyrir, sá texti sem nú liggur fyrir, hann er mjög góður, hann uppfyllir það sem að við höfum viljað. Ég heyri og sé félaga mína að deila það hvort að orðalagið eðlilegt gjald sé nógu gott, hvort það þurfi ekki vera fullt gjald. Þetta tilhengaskýtur gott fólk. Verður ekki jafn mikið deilt það hvað fullt gjald eins og hvað eðlilegt gjald. Í upphaflegu tillögunum sem að reka sig til auðlindanefndarinnar sem skilaði árið 2000 var bara talað gjald. Svo vildi maður gera betur og fór að tala fullt gjald, eðlilegt gjald og eitthvað fleira. En aðalatriði þessa máls er það að við þurfum að eignast nýtt ákvæði í stjórnarskrána. Í stjórnarskrá Íslands er bara eitt eignarréttar ákvæði og það er enga eignarrétturinn. Og hann gefur leyfi til þess að selja, kaupa með, setja og fara allavega með og það þekkjum við. Þarna erum við að tala nýtt ákvæði í stjórnarskrá þjóðar eignarrétt og hann er allt annars eðlis. Það sem er í þjóðareign, það má ekki selja, það má ekki láta varanlega af hendi, en það má leyfa nýtingu gegn gjaldi, eðlilegu fullu. Ég held að það hafi gerst fljótlega ykkur aldamótu líklega hefur það verið eftir að þing fór heim 2003 fyrir kosningar að þeir hlupu til Guðni Ágústsson og Árni Mathiesen og vildu gefa Landsvirkjun vatnsréttindin í Þjórsá. Þá hefði það gerst að þjóðlendu ákvæði höfðu leitt það fram að þessi réttindi sem að menn töldu einhvern tímann að hefðu verið eigu bænda og voru seld síðan Einari Ben og síðan gengu áfram kaupum og sölum að þetta verið enga eigna réttindi. En þau reyndust vera í þjóðlendu og voru þarlegandi þjóðareign. En það er engin ákvæði til gott fólk það hvernig að fara með þjóðareign. Þessi ákvæði þurfum við að fá í stjórnarskrá. Svo ómerkilegir ráðherrar eða hverjir sem er get ekki farið í það að gefa eignir þjóðarinnar, eins og það mátti að gera. Þetta snýst ekki bara sjávarútveg gott fólk, þetta snýst allar þar auðlindir sem að við eigum sameiginlega, meðal annars vatnsréttindi. Og ég spyr ykkur að því að menn er að tala fullt gjald eða eðlilegt gjald, hvert er eðlilegt gjald fyrir vatnsréttindin í Þjórsá? Eigum að bjóða vatnsréttindin upp sem að Landsvirkjun er að nota núna til að finna fullt gjald eða verður það eðlilegt gjald eða hvernig ætlum við að fara með þetta? Gott fólk, við skulum hafa báðar fætur á jörðinni og við skulum ná þessu ákvæði í gegn. Það er flott eins og það uppfyllir öll okkar skilyrði, látum ekki tittlingaskít, eyðileggja þetta góða mál fyrir samfylkingunni. Þetta mál ef við náum því í gegn er líka eitt af því sem getur aukið traust og flokknum. Takk fyrir það, Friðbjörg og svo Gísli Bragi og eftir. Já, halló. Herri, ég laði við að starfsögur einhvern svolítið seintan og fund, en ég var nefnilega heima að borða lambakjöt
og sveitinu minni. Og talandi lambakjöt og sveitinu minni, þá langar mig að spyrja hérna með drekasvæð. Hvar Samfylkingin að standa þar? Svona nota tækifæri af því að við erum með þingmann okkar og formann og kannski annan formann. Fá smá afstöðu. Annað sem ég langaði að segja, eitthvað meira en lambakjöt, er hérna, við vorum að, þá vorum við að tala um það í dag, að Facebook að þetta taka saman svona afrek ríkisstjórnarinnar þegar hún var í, eða okkar, þegar við vorum í meiri hluta. En, hérna, og mér finnst það bara frábært, en við þurfum líka að taka saman einhvern veginn hvað við erum búin að vera að gera núna, eða þið, strákar, sem eru að vinna hana á þingi, hvað eru þið búin að vera að gera? Af því að mér finnst, hérna, við heyra rosa lítið hvað þið eru búin að gera. Þú veist, við þurfum að hafa fullt af kjöti á beinunum, alveg svo að lambakjötinu úr Finnafjörðinum. En hérna, við þurfum að hafa fullt af kjöti á beinunum alveg fyrir næstu kosningabaráttu. Við vorum, sérst, í síðustu kosningum, þá vorum við bara í vörn. Við vorum bara í vörn, það var þannig. Og hérna, vörn, það eru umur eftir að vera í vörn og við nennum því ekkert lengur og þessum fórum við að pönka sem nei að gera eitthvað svona ályktun og eitthvað. Þú talar fínt á því bótt, máttulega formaði mínum og þú líka örgla, en hérna. En við viljum bara fara að gera eitthvað, þú veist, okkur bara leiðist, þú veist. Ég held að Samfylkingin og fólk sé svolítið svona eins og krakkar inn í, að þau eru líka ykkur krakka á hann, við erum svolítið eins og krakkar með fullt af dóti, við erum með frábæra stefnu, en það er ekki með svona engin nennir að leika. Þannig að við þurfum að fá eitthvað svona fjör í þetta og þess vegna vorum við að gera svona ályktun og svona, en þú veist, það var ekki það því að væri með einhverju fílu eða eitthvað, við þ Takk fyrir þetta, Gísli Brei. Borðið er svo laust af brónum. Ágætt samkoma. Ég held að það verið 1957 sem að Iðnamafélag Akureyrar, sem var mjög merkilegt félag, það var mjög pólitískt, það var margir í félaginu, að það ákvað að halda fund um pólitík. Og þá voru allar þessi fjóra flokkar, en það fekst enginn til að flytja mál Alþýðuflokksins. Og að því að varaformaði félagins þá eru beðin að taka það að mér. Og til þess að undirbúa mig þá labbaði hann til Braga Sigurjónssonar og fekk lána hjá hann ritið jafnaðarstefnunni til Gylfa Þ. Gíslason. Þessi bók var til þess að breyta lífi mínu. Ég gerist eldheitur jafnaðarmaður og ég hef haft mjög mikla skoðun á því hvað er að vera jafnaðarmaður. Þar fann ég nú út úr því að það var ekki margt nema frelsi jafnöldar bræðalag, það dugði alveg. Og nú að fara með það í kosningabaróttu. Og síðan hefur það alveg dugað mér og síðan kemur þetta upp að þessi Blair sósíalismi sem var útþynning á jafnaðarstefninni og átti að ganga betur í frjálshyggjuna. Eða fólkið efri millistétt eða neðri millistétt eða ekki hvað. Að það þurfti að þynna þetta út til þess að ná til fólksins. Ég samfæra það, ef við höfum haldið okkur við grunngildin alltaf, þá væru alltaf að stödd heldur í dag. Við höfum kannski sett dæmi svolítið að þeirra upp, við höfum kannski sagt nú ætlum við að stofna velferðar þjóðfélög. Hvernig gerum við það? Jú, við ákvæðum skattana sem þurfti til þess. Þetta er pakkin. Þessa tekið þurfið. Til þess að hafa þetta þjóðfélagi eins og lög hafa það. Ekki hista að segja, heyrðu, ég ætla að gera þetta og þetta, þar eru nógu peningi. Ekki byrja á því að skera skattana að ríku og draga svo úr heilbrigðiskerfinu. Og láta stjórnmála flokka, eins og þessa í ríkisstjórninni, komast upp með þetta. Hvernig stendur því? Er það kannski vegna þess að stjórnmála mennirnir eru hættar að ráða ferðinni? Það eru fjölmiðlarnir og einstaka gaurar sem gefa sig út að stýra umræðinni. Og stjórnmálin er alltaf að svara hverju. Einhverju bara sem einhverjum mann dettur hug. Það sem spuna mistar sem fann að stjórna þessu. Og svo þetta gamli kallar bara alveg á hristafísinn. Og opna síðan sjónvarp og hugsa umræðin alþingi. Það vill svo vel til að ég bjó í Svíþjóð í 8 ár og misti að mestu leita hruninu hérna. En ég gat ekki látið vera að fylgjast með pólitíkinu þar sem var á hverjum degi í sjónvarpinu. Og mikil djöfull hugnaðist með það nú vel. Þar var eitt frumæli fyrir hvert blokk, hann hafði kortir. Sá sem að flutti málið hálftíma.
Máli var afgreitt, þetta kom úr nefnd, það var afgreitt, máli var búið. Það rætti ekki þaðri, einn bara frá hverjum flokki sem ekki ræði máli. Það var ekki tuðað um hérna, já bara allt og ekki neitt, um þingstól. Þetta var bara skipulagt, mér fannst þetta gott og ég fannst að þetta er það sem kannski sem á lýsinu jafnaðanum. Menn gera þetta með þessum hætti. Og talandi því þegar þá má ég aðeins bara vegna þess að mér finnst að við séum að sigla upp í kletta hvað var það heilbrigðiskerfið. Núna eftir Stefán Löfgren tók við þá var verið gjaldþrot í fyrirtækjunum sem að Reinfeldt hafði lánað einkafyrirtækjunum sínum. Jú, einkafyrirtæki þau keyptu þjónustuna við elliheimilin og við sjúkrahúsið. Þetta var til að spara peninga. Svo kemst það upp að það var eitthvað hálfur milljarður sem að þessi fyrirtæki, þeir sendu þetta nú orðið að evrópskt stórfyrirtæki sem keyptu þessi fyrirtæki sem þetta þjónustuna. Og nú voru allir að reyna að taka tilbaka og það eru stórfyrirtæki að ná þessum samningu burt frá einhverju evrópugæri sem vilja fá sína peninga, vilja fá sína arð. Hvernig var að senda Guðlaug Þór til dæmis til Svíþjóðar bara rétt og fá hann að fylgjast með hvað er verið að gera þarna? Þetta eru svo stór, þetta eru dæmi sem bara blasa við og svo eru við að reyna að finna upp hjólið í húsnæðismálunum. Ég er nú það gamall að ég var nú hálf klökkur þegar að verkefnarhúsnæðiskerfið var lagt af vegna því ég hefði kynnt hérna fullt af fólki sem átti hann eina möguleika og fólk sem var stolt að þeir átti íbúð sem fekk ekki hvernig verkefnarhúsnæðiskerfið. Það þótti ekki hérna á Akureyri neitt til að skamma sig fyrir að vera verkefnarhúsnæði. Það þótti flott að hafa náð þeim árangri. Hér voru við með stæðsta lánunarsvæði landsins, fólki sem var í sambandsleysbúðunum, megnið þessu fólki var í verkefnarhúsnæðiskerfinu. Og það gat stolt sagt já mitt húsnæði. Þannig að ég veit ekki, eitt verð ég þó að segja. Mér finnst ég sem konur að einum punkti sem ég hef upplifað svo oft áður hjá Alþýðuflokknum. Það er það að nú þurfum að skjóta formanninn. Ég fór fyrst á Alþýðuflokksþing 1958, 57-58 nýfi, þegar fórum að þessu þing. Það var allt í lagi, Gylfi var alveg óumdeildur. Benedikt tók svo við og það var ákvað að fórna honum. Og Kjartan var talin betri maður. Og Benedikt bara sinni kurteis að dró sig í hlé. Hann vildi ekki að fólk færa skiptast í tvo hópa og þingjum. Það liði nokkur ár. Vilmundur Gylfason kom og vildi vera varaformaður. Og hann féll í kostningu fyrir Magnúsi Magnússyni á Vestmannaeyjum. Hann stofnaði annar flokk. Þar klofnaði flokkurinn. Nú síðan gekk þetta svona og ég verð bara að segja að hefur allt of mikil tími og kraftur færið að ráðast á þennan það þessum að kenna og ef hann hefði gert þetta þá verði það svona, þessi hefði gert það betur. Við getum aldrei komið okkur saman en okkur skapaðan við svona, það fylgir þessu. Ég verði rætt þetta við nokkra krata og þessi er þetta er nefnilega akkur það sem að krata verða að lifa við. Þeim finnst þið vera svo víðsýnir að allra hugmyndir þurfa að koma fram og allir eiga að hafa réttir í sér. Það er bara ekki það. En ég ætla að vera að biðja þess að þið reynir nú þetta fórustu fólk sem hefur kosið til þessara starfa að þið reynir nú að stilla ykkur svona og vanda ykkur núna. Við þurfum að vanda okkur. Og ég segi, sko vanda okkur gegnum þetta er ekki svo mikið mál. Við eigum að vera með hreina stefnu og þú besta sem ég veit er að það sem ég lærði fyrir hvert lána bréfi frá Ólaf Braga. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Er einhverjum sem brenna inni með spurningar eða fyrirspurnir? Steinir, gjörðu svör. Komið sæl, Stein heit ég. Ef ég væri einráð þá var ekki til enn púlt en það er raskotið langt í að það verið þannig ég ætla að standa hér fyrir framan. Mér langaði bara til þess að koma með ábendingu
Já, nú vorum við svo tæknumenn að við erum að taka hérna upp og senda út og við svona erum að reyna að ná til unga fólksins og höfða til þeirra. Svona að gamli mínu þá fór ég það í dag að hérna að skoða heimasíðu samlingarna. Og bara hana sá við heimasíðu jafnamanna í Danmörku og svo í Svíþjóð. Og ég bara hvet ykkur sem að hafa eitthvað með þessi mál að gera að tekka á þessu. Heimasíða samlingarnar í síman mínu lítur út eins og afskaplega lélega bloggsíða og hérna ótrúlega mikið upplýsingu sem að engin myndi nefnir lesa. Ég get alveg lofa ykkur því. Þetta alveg ótrúlega mikið torf, kannski lýsandi svolítið fyrir málflutning samlingarnar. Sorry, Arnpól, en hérna, við erum ekki alltaf að tala skýrt. En ef ég fletti hérna á milli, ég verið að segja að ég er rétt hann, sko. Ef ég fletti hérna á milli, að þá fer ég hérna yfir á Sósíaldemókratana í hérna á Danmörku. Það eru myndaðinni Mette Frederiksen með manni sem að stendur við hliðin á henni. Björt mynd og hann er með öryggishjálm á höfðinu. Svo fer ég á sænsku síðuna og það stendur hann Stefán líka með manni með hliðin á sig sem öryggishjálm á höfðinu. Og ég er ekkert endilega að segja Árni Páll að finna einhvern með öryggishjálm á höfðinu. Það er alls ekki punkturinn minn. En það sem kemur síðan fyrir neðan þessa punkta eða fyrir neðan þessa myndi hjá þeim, það er þetta, vertu meðlumur, vertu með, síðan kemur svona aðal áherslupunktarnir hvað er pólitíki þeirra. Og það sem að þetta með sem að mér finnst þetta er mjög gott hjá dönsku jafnamönunum, það er það, þeir taka bara, það er fjögur mál. Það er bara atvinna, velferð, heilbrigðismál og fjárhagur. Það eru fjórir flokkar og svo segja þeir bara eitthvað smá eða ekki löngum orðum þetta og það sem taka til dæmis atvinnu, það stendur bara, við höfum skapað 40.000 störf. Þú veist, af hverju erum við ekki að tala það sem við gerðum? Hverju andskotan verðum alltaf að tala það sem við gerðum ekki? Come on! Þú veist, ef við ætlum að vera rosa tæknavætt og líta tæknina, gerum þá það sem við gerum öll. Hvað gerum við þegar við erum að leita okkur upplýsingum? Við förum í tölvuna eða við förum í símann. Ef þessar upplýsingar er ekki aðgengilegar fyrir unga fólkið, þá er það ekki að fara að leita sér að bæklingum. Ekki frekar en að ferðamennir að fara að leita sér að einhverjum bæklingum, þeir fara bara að trippa tvæsar. Við þurfum að búa okkur til eitthvað svoleiðis. Eitthvað gott reviews hérna, þar sem við tölum okkur sjálf upp, setjum inn einhverjar fínar myndir og tölum það sem við gerum vel. Því það nennir enginn að hlusta á okkur djöfis spurn og lesa eitthvað fyrir tól sem við myndum gísa sjálfum að lesa. Takk. Já, eru fleiri sem vilja taka til máls? Herðu, þá ætla ég bara að leyfa Árna Pál og Kristjáni að svara þeim fyrirspurnum og þeim umræðum sem voru hérna í kvöld. Og ég ætla að loga hann við að hóðum inn til lokin. En Árna Pál, gjörðu svör. Nei, Kristján. Kristján er maður með örgisjálmum, hann svo ofur menn. Já, svona er þetta, ég setti nú einu sinni mynd af mér á Facebook hvað einhverja myndana í tíkvæði heitir með öryggisjálm hérna á Valhallagöngum og fékk skeyti frá Ameríku og guðlambanu taktu niður en hann hjálm og settu frekar myndaðar með fjölskyldunni. Kannski mynda mér með steinunni með hjálm. Þetta er, gott fólk, takk fyrir skemmtilegar og góðar umræður. Þó svo að það sé nú ekki hægt að bregðast við þessu öll og veit ekki alveg hvernig við erum að fara í gegnum það, þá eru samt nokkur atriði sem að vert er að staldra við og spyrja okkur aðeins út í. Hér hefur mikið verið rætt um það að við séum alltaf að tala um það sem við gerðum ekki í tíð ríkisstjórn en tölum lítið það góða sem við gerðum. Og séum ekki að koma þetta til skila núna hvað við viljum gera á þessu kjörtímabili. Það getur vel verið að þetta sé rétt. Ég held hins vegar að það fer ekki alveg sama hljóð og mynd stundum hjá fólki sem er að hlusta. Sumt fólk bara vill ekkit hlusta á það sem gert var á síðasta kjörtímabili. Það vill ekkit ræða það sem að vel var gert. Bjarga einhverju landi frá hruni og ná niður einhverju fjárlaga halla á 220 milljörðum í ríkinni. Sumir spyrja bara úrleikandi, hvað er þessi fjárlaga halli? Alveg eins og vafalaust fullt af fólki þessi Gísli Bragi var að tala frá 58 var að segja þá fundi hjá hérna innanmönnum eða að tala við ungt fólk í dag og vökulaun eða tryggingakerfið.
gíðenda, menn haldi bara þetta var að koma með sjálfu sér. Það var ekki bara átt að verka fólks fyrir þinni, það er eitthvað sem menn þekki ekki. En, Ólína talar á Rústabjörgunum, hvað svo? Já, Ólína, það var nefnilega þannig, við vorum í þessari Rústabjörgun, þurftum að gera margt mjög leiðilegt, hækka skatta, skera niður og allt það, og svo kom þetta, hvað svo? Það kom nefnilega kosninga 2013 og við vorum ræskjöld og það sem kom var samstjórn sjálfstæðisflokks og framsjónarflokks. Og við erum sem sagt ekki, við erum öll að reyna að skila því tilbaka sem við höfum talað og sögðum við ætlum að gera þeirra betur færa ára. Og við komum því ekki fram nefn í ræðustól Alþingis og það er oft tekið sem nöldur og kvapp og bara einhver leiðindi. Í desember vorum mikið að aldraðar og öryrkja og eiginlega svívirulega framkomi ríkisstjórnarna gagnvart þeim að aldraðar og öryrkja fengi ekki hækkun eins og allir aðrir á sama tíma í þjóðfélaginu. Ég hef oft heyrt talað það, þeir sem að horfa á Alþingi að þetta sé bara röfl og kjafta því. Það er nefnilega þetta sem gerist. Það var þetta hvað svo að það tók við í ríkisstjórn, við vorum raskjöld, við vorum kosin frá. Og þessi kipti sér til hérna, stjórnarþáttúku með svakalegum loforðum og við sitjum uppi með það núna og það er allt annað stefna heldur að það var. Og þessum ég segi, þessu andrúmslofti, þá vex fiskur um hrygg fyrir svona óanægi eins og er að koma fram í þjóðfélaginu og er í þjóðfélaginu og fólk kannski svara bara þegar að tekur þátt í skoðanakonum að raskjalla þessa flokka sem hafa ekki geta gert nema eitthvað bara tóma þvælu og svo framvegis og framvegis og lýsa bara stuðningi við Pírata og þá fellur náttúrulega eitthvað hinnum og þess vegna er staðan eins og núna. Við erum ekkert einu flokkur sem eru eitthvað langt frá okkar fylgi. Ég ætla bara að minna á það að sjálfstæðarflokkur mælist í 21% fylgi og þegar Hanna Birna hjólaði Bjarnaflaði fellan þá var það vegna þess að staðan var ósættalegt fyrir sjálfstæðarflokki þeir mældust með 36% í skoðanakönnun þá en erum með 21% núna. Það eru einu bara tveir flokkar sem eru í sínu venjubundna fylgi sem þeir eru geta reikna með þar af AFG og Framsók sem að segja hvort 10%. Geta sennilega ekki reikna með meiru nema með einhverja svakalegum kosningalóðum eins og gerði síðast. Vinur mín Unnar sem ég segi nú stundum og allt að mann í góðu og til að leggja áherslu á hvað það er mikilvægt stjórnarskrána. Unnar náttúrulega nefni það fyrst. Og margoft hefur við rætt þetta. Og eins og ég segi, það tekur alltaf langan tíma að fara yfir innan feril. En það er svo margi sem maður talar við og reynir að útskýra á sanngjarnan hátt hvernig staðan var í þinginu við að reyna að koma fram heildar endurskoðun á stjórnarskrá sem var ætlun okkar, en tókst ekki, og vegna hversa tókst ekki. Það er meðal annars út af því sem Gísli Bragi var að tala hérna áðan. Og segja frá hvernig er umræðan í sænska þinginu. Hún er nefnilega ekki þannig hjá okkur. Hún er þannig að það er þetta ræðamál endalaust nánast. Þæfamál. Og hvernig gerðist þetta gott fólk? Ég hef setið í nefnd á vegum Alþingi sem er að reyna að breyta þingsköpum. Og ég man ekki því að Sturla Böðvarsson var forseti og ætlaði að reyna að breyta þingsköpum þannig að ræðutíminn er ekki ótakmarkaður með þessu málæði og málþófi sem hægt er að gera, að ég man eftir hverju löðust gegn því. Gott fólk, þá vorum Vinstri grænir. Svo kom stjórn okkar á Vinstri græna og þá var ennþá haldið áfram í þessari þingskapavinnu og við ætlum þá að reyna að breyta þessu og færa okkur eitt líkt og við erum að gera enn þann dag í dag. En á síðasta kjörtímabili var annar flokku sem var á móti þessum breytingum og hver skyldi það nú hafa verið? Já, það var sjálfstæðarflokkur sem var þá á móti og svo vorum þetta sömu rökin. Minni hlutin verður að hafa eitthvað páir til að stoppa mál. Gott fólk, það er þess vegna sem viðum sagt sko, þjóðaratkvæðist ákvæði inn í stjórnarskrá og leið og það kemur inn, þá var mínum að til að breyta þessum þingsköpum Alþingis til að taka þetta út. Til að reyna að gera þetta eins og Gísli var að tala út í Svíþjóð. Hafa þetta skikkalega hátt. Ég minni bara á það að það eru svona 170 starfsmenn baku hverju einustu mínútu sem er nunnir á Alþingi og fá laun eftir því.
En við lendum sem sett í vandræðum. Við vorum ekki tilbúin að áfangaskipta verkefninu. Og ég veit alveg af hverju það var og af hverju það mistókst. Það verið að gera núna og þess vegna var það svo gott fyrir þeim fundamenn hérna núna að við segðum ekki heldur Svanfríður, okkar góða kona hér sem búin að vinna marga vinnjum í þessu öndu, var að ræða þessi stjórnarskrárdrög sem komin eru fram núna. Mér þótti mjög merkilegt. Ég ekki merkilegt að Svanfríður segði okkur það hérna. Það var bara mjög gott að hún talaði við okkur eins og við öllunda ákvæðið vegna þess gott fólk að innan okkar vébanda eru aðilar sem telja þetta alveg vonlaust ákvæði. Það verður að koma inn fullt gjald og það allt eða ekkert. Og það auðvitað þess vegna sem við náðum einhverjum árangri við stjórnarskrárbreytingarna á síðasta kjörtímabili. ESB ætla ég ekki fjölyrða, það annar hallegur. Húsnæðismálið þá er ekki sammála unnar það við sem ekki að ræða þessu mál. Það landsfundarsamþykkt fyrir því og Árni Páll er ekki fyrsti flutningsmaður og er ekki húsnæðisfrumvarpið alltaf fyrsta mál okkar á hverju þingi. Við unnum vinnu sem er grunngagn til að breyta húsnæðisstefnu í landinu en Eygló setti í stað nýju vinnu og ég held að nefndin hennar eftir 2,5 ára eða 3 ár hafi komist á sömu niðurstöðu við vorum með. En þau hafa valdi til að leggja fram frumvörp til að ná þeim fram. Við höfum sýnt á spilin okkar með frumvörpum sem að mestalega komast til umræðu vegna sem eru forgangsmál fara svo að sofna í nefnd. Þannig það ekki rétt að við höfum ekki sinnt þessu málum en málus má allt að gera meira. Það ekki spurning það. Eins og ég segi hér áðan, ég ætla að þakka Svanfríði alveg sérstaklega fyrir að hafa tekið þessa umræðu hérna stjórnarskrána. Og þjóðaratkvæði sem að 15% landsmanna geta óskað eftir, eru það ekki í kringum 30.000 manns eitthvað svoleiðis. Forsetinn hefur verið það áfram, rétt að hafa það í huga, það ekki verið að fella það úr. Og auðlinda ákvæði sem ég tek alveg undir með Svanfríði finnst mér mjög gott. Ég hef til dæmis sagt og ég get ekki ímyndað mér hvernig þetta fungera að ef inn í stjórnarskrá kæmi ákvæðum fullt gjald er í mínum huga 100% og binda það í stjórnarskrá, nei það held ég sikið rétt. En eðlilegt gjald, já, og svo útfæri alþingi það með skattalögum eða veiðigjaldalögum með öðrum líkt og við gerum hvert gjaldið á að vera. En þetta stórmerkilegt ákvæði sem þarna er komið inn eins og Svanfríður talaði hér og ég vona að við festum okkur ekki tillíkarsýt hvað þetta var það þegar flokkurinn fer að ræða það. Árni ræði betur það á eftir hvernig hann sé þetta fyrir sig. Friðbjörg, Drekasvæði, vítu, ég hef ekki heyrt minnst á því 2-3 ár síðan fyrir að þú myndist á það núna. Ég held að sé nú enginn að fara að gera neitt þarna en ég minni líka hvað landsfundur er samþykkt í 2013 og held að olíuverð sé þannig og verði þannig næstu ár eða ára tvíi að menn eru nú ekki að fara á slík svæði eins og þar er. Ég er búinn að tala Gísla Braga, þakka honum fyrir hans innleik hérna, alltaf gaman að sjá hann hér og búinn að taka þessa umræðu hefð hérna sem er eins og ég lýsti hérna og hef talað að þurfa að breyta og hún er hluti af því sem kemur á orði á stjórnmálaflokk á Íslandi í dag. Alveg sama hvort við erum að ræða lengi fjárlög eða eitthvað annað. Gott fólk, ég hef skautað hérna í gegnum þetta eins og svona hægt er og alveg styrir ég einhverjum glemt en ekki svarað en treysti því þá Árni Páll komi og sópið. Já, ég ætla bara að segja eitt hérna í lokin við vinn minn Unnar sem er mjög gagnrýninn á okkur hvernig við vinnum hlutina og tekur dæmi eins og Kára Stefánsson sem hefur þessa undirskriftasöfnun og tala svo að Samfylkingin er að gera eitthvað svipað. Nei, Samfylkingin getur aldrei gert neitt í þessa líkingu. Þetta verður að vera sjálfsgottið eins og öðru Kára, mjög gott. Ég ætla að minni mig á það, ég ætla að vakta síðuna, ég ætla að reyna að vera nr. 80.000 að skrifa á en hvet alla sem hér eru inni eru ekki búin að skrifa á þetta vegna þess að þetta er bara fínt mál. Þannig að þetta vil ég segja á Árni Páll, svo bara öðru upp og segir okkur ýmislegt hérna frá öllu frá stjórnarskrármálinu. Góðir fundamenn, ég ætla að fara hérna, langar að fara hérna aðeins yfir nokkur atriði sem upp hafa komið í umræðinni og segja nú fyrst að ég er mjög ánægður með þessa hreinskiptnu og góðu umræði sem hefur verið hér. Það er mjög mikilvægt að við segjum það sem okkur býr í brjósti
og tölum tæpi tungulaust. Og ég held að það skipti mjög miklu máli fyrir okkur þegar við erum í stöðu eins og við erum í núna. Það sem að flokkurinn hefur verið með algjörlega óásættilegt fylgi í næstum því ár eftir að hafa náð að reisa sig ágætlega á fyrir hluta kjörtímabilsins að þá verðum við að rífa í taumana og ræða af algjörri hreinskilni hvað það er sem er að há okkur og það er nauðsynlegt fyrir okkur að velta við hverja steini og sumt að því tengist auðvitað því sem hér hefur verið nefnt og kall og má kannski orða eins og Logi gerir svo ágætlega í sinni glæsilegu kynningu hérna á hann að tala skýrar og það er mikil vinna búin að vera í gangi frá því í haust áhuga fólks í flokknum og sérfróðra aðila í að vinna grunna nýrri upplýsingastefnu og breytingum í því efni það sem hefur háð okkur er annars vegar peningar og hins vegar stemningin í flokknum það er bara að segja hlutin eins og þeir það er bara verið erfitt að fá fólk til að leggja mörkum þann tíma sem að þarf til þess að vinna svona verkefni áfram og peningalega séð erum við í þröngri stöðu en það nákvæmlega áherslunar sem við viljum slá eru nákvæmlega í þessa veru vefsíðan okkar er forgangsverkefni núna og markmiðið að ná að gera nýja vefsíðu fyrir landsfundinn því að það alveg rétt sem Steinunn sagði hér á hana vefsíðan svona eins og geymsluhólf sem ágætt fyrir sinn brú fyrir sitt brú, til síns brúk sem hann vilja flett upp í henni en hendar ekki sem sölu síða flokksins út á við eða andlit flokksins út á við en svo vefsíðu stjórnmálaflokka eiga að vera Það ég líka mjög ánægður og þakklátur fyrir að hér skuli vera nefnt að einhverju hluti sem að sé að þvælast fyrir okkur kunna vera afleiðing af minni stjórnartíð þessi síðustu þrjú ár og það kunna hafa verið gert þar mistök. Ég þakklátur fyrir það vegna þess að ég hef saknað þess satt að segja að fá slíka gagnrýni hreint fram hún hefur verið notuð sem afluga ekki hvísls hér og hvað en ég hef ekki fengið að svara henni eða ræða henni eða rökra það ég bara þakkláttur fyrir það að fá að heyra hana og hvað varðar gagnrýnin á starfshættina sérstaklega að þá það ekki nein meðvituð ákvörðun að loka flokknum fækkun flokkstjórnarfunda hefur bara stafað að peningalegum ástæðum við töpuðum 60% að tekja flokknum í síðustu kostningum og sátum við með kostnaðarskuldir upp á nær 70 miljónir og við verðum að sýna árangur í að greiða þetta niður á þessu kjörtímabili til þess að eiga sóknarfæri í næstu kosningu og það hefur kostað mikla erfileika uppsagnir á góðu fólki á flokksskrifstofunni og ekki öfundsvert á nokkurn átt kjördæmin hafa fengið minna til sínstar og svo framvegis og ekkert til sínstar í beinu framlögum og hægt að telja svona endalaust afleiðinni en við höfum boðað aðeins einu sinni til formannafundar aðeins að boðað til flokkstjórnar alltaf hins vegar hafa formannafundi verið að boðað kvöldi fyrir flokkstjórn og það getur vel verið að þessi formannafundir eigi sér enga stoð í lögum flokksins ég vissi ekki að það verið til fyrir en ég var formaður flokksins ég hef aldrei verið formaður í aldarfélagi en þetta er sem sagt allavega að tíðkast fram að því og mér hefur þótt er góðir kvöldi fyrir flokkstjórn til að taka aðeins stemninguna heyra hvað brennur á formönnum í aðildarfélögum vítt og breitt um landið og maður fær kannski aðeins annað samtal þar og það er alveg rétt að það er full ástæða til að endurskoða lög flokksins og það er ferlegt að vera með svo stífa reglu gjöld að það sé ekki hægt við aðstæður eins og þær sem urðu á síðasta landsfundi er umboð formannsins var algjörlega vonlaust að það sé ekki hægt að kalla fram alls í atkvæðagreiðslu það verður að breyta lögum flokksins þannig að formaður geti lýst eftir trausti við sig það bara ekki hægt að gera nokkur manni að setja hann í þessar aðstæður gott fólk og það bara ekki hægt heldur að gera manni það að fara að spila eftir leikreglum vinna
en eiga svo ekki raunverulegt val það að gegna því hlutverki sem manni hefur verið ætlað að gegna. Og þetta verið alveg ömurlega tími og líklega persónulega fyrir mig. Hérna hefði kannski verið betra að tapa þessu formannskjöra sínu tíma. En það skiptir rosalega miklu máli að við göngum fram með réttum hætti. Þegar við verðum fyrir svona trúnaðar trösts vanda í forystunni. Og besta leiðin til að endurreisa trúnaðartraustið að formaður fái skýrt umboð í alls eru atkvæðagreiðslu hversu sem hann er. Og við bara lærum að þessari reynslu. Það mjög mikilvægt. En það á að vera þannig að flokkurinn geti kallað til landsfundar. Mér finnst að landsfundur eigi alltaf að geta trompað lög flokks. Ef flokkur er í alvarlegum stöðu og vill kalla saman landsfund, þá eigi að vera hægt að kalla hann saman. Svo er það alveg umræði út af fyrir sig að velta vöngum um aðra þætti eins og sko lokun í starfsháttum, lokun prófkjörið og opi og ég ætla nú ekki að hætta mér út í þá umræði hér eða þetta er sígilt deiluefni í samfylkingunni og sýnist sitt hverjum ég hef almennt á tilhneigingu að vilja hafa hlutina opnari heldur en lokaðri en hef þó tekið þeim rökum sem sett hafa verið fram gegn opnum prófkjörum eins og þau voru í ljósi reynsluna líka þegar að meða við peningana sem í þau fóru og hérna kostnaðin við að auglýsa sig í þeim að það sé við ýmis rök fyrir því að hafa þetta aðeins strengt mér finnst líka gott að heyra það eins og frá önnari að það kunni að vera að fólk bara treyst ekki forystunni til að koma lykilmálum áfram og það getur vel verið og það mjög mikilvægt að það komi þá bara fram og að flokksmenn meti það með hvað hætti þeir treysta málum og við treysta því að baráttum á flokksins komi best af en málin sem hann nefndi voru blálega frábær þessi þrjú, hann nefndi þessi þrjú lykilmál að hans áliti sem er húsnæðismál ESB og stjórnarskrá og ég ætla ekki að nefna því hérna sérstaklega til svona bara, vegna þess að þessi þrjú mál sín okkur daldi vandan sem við erum í og sem við þurfum að taka á og passa að vera búin að taka á næsta vor. Í fyrsta lagi húsnæðismálin sem að hann er víst eftir, það er rétt sem Kristján segir, þetta er búið að forgangsverkefni okkur alltaf. Fyrsta mál á hverju hausti, ég held ég hef ekki farið í fyrirspurnir nokkuð mál oftar heldur en húsnæðismál á þessu kjörtímabili við ráðherra. Alltaf á haustin hefum við tekist að tróða mér í öll, viðtölu í öllum fjölmiðum út af húsnæðistefnu Samfylkingarinnar. Þetta var aðal áherslumál síðasta landsfundar en það kafnaði reyndar í fréttum af öðrum. En þetta var, við lögðum þetta fram sem þingmál þá og svo aftur í haust. Tillögurnar okkar eru tillögurnar sem að framsóknarmenn hafa verið að vinna eftir. Við erum núna að leiða vinnuna á vettvangi þingsins undir forystu Sigríðar Ingibjargar í velferðarnefnd. Og markmiðið eru þetta það að við náum að brúa það bilar áherslu munur á milli Reykjavíkuborgar til dæmis og verkalýðshreyfingarinnar. Mér finnst mjög æskilegt að Samfylkingin sé í því að brúa bil, leiða að farsælli niðurstöðu þessar tillögur sem að liggja fyrir að því leiti sem að þær eru góðar, sem þær eru að flestu leiti í grunnhugsun. Og hjálpi framsóknarflokknum til þess að koma málum í höfn því þeir hafa ekki alveg skýra hugmyndu það hvernig eigi að ná þeim í höfn. Og hvað þá að samstarflokkurinn vil ég styðja þá í því. Og þarna held ég að Samfylkingin geta akkurat sínt styrkleika sem gríðarlegan, efnislegan, sterkan efnislegan grunn og getuna til þess að hefja sig upp yfir gamaldags flokkastjórnmál þegar að þjóðarhagur er í húfi. Og í annars staði Evrópusambandið, þar hefur það háð okkur eins og ég nefndi í bréfinu. Svarið við spurningunni af hverju komst þetta ekki höfn á síðastu kjörtímabili. Og við þurfum að hafa svar sem við erum sammála um í því. Ég gerði eina tilraun til að svara því í bréfinu sem ég sendi, en það getur vel verið að aðrir hafi aðra skoðanir, en við þurfum að hafa svar við. Við sáum þetta nefnilega þegar þetta mál var efst á baugi, vegna þess að þeir hunsuðu kröfum þjóðaratkvæðagreiðslu með aðildina, bæði í febrúar 2014 og í febrúar 2015, og við töluðum meira vendamáli en okkur annar, heldum miklu fleiri ræður en þinginu en okkur annar, mættum í alla viðtalsþætti sem voru í boðið um þetta mál
og við fengum alla athygli fjölmiðlum þetta mál. Í fyrra skiptið reis Björt framtíð og í seinna skiptið reisum Píratar. Í hvorugt skiptið reisum við. Þetta staðurinn. Og varandi stjórnarskrána, þá þurfum við líka einhvern veginn að hreinsa út það mál. Sitt sýnist hverjum nákvæmlega atburðarásin í þessu máli alla tíð. En eitt getum við ekki búið við og það að vera með einhverja drauga sviksemi hvert gagnvart öðru í þessu máli. Og við getum ekki heldur búið við þá drauga að vera sjálfa næra það að samfylkingin sitja á svikráðum við þá sem að vilja nýja stjórnarskrá. Þess vegna fannst mér áleitum síðasta landsfundar svo góð. Við viljum að það verði unnið áfram með niðurstöður þjóðaratkvæðagreiðslunnar frá 2012 nýja stjórnarskrá byggða á tillögum stjórnlagaráðs en við tökum líka þátt í vinnunni á vegum stjórnarskrárnefnda þessi fjögur atriði sem nú eru orðin þrjú og liggja nú fyrir til afgreiðslu. Og þá þurfum við einfaldlega að svara því eru þau skref í rétta átt eða eru þau skaðleg? Og ef þau eru skref í rétta átt þá er það mín afstaða að við eigum að styðja þau. Og leggja það fyrir þjóðina í þjóðaratkvæðagreiðslu og þjóðin geti þá tekið afstöðu til þess. Það sé hins vegar alveg skýrt á okkar hendi að við viljum frekari stjórnarskrárbreytingar. Þetta sé ekki lokapunktur fyrir okkur. Við viljum halda áfram með stjórnarskrárbreytingar og vinna áfram á grundvelli þessu umboð sem var veitt í þjóðaratkvæðagreiðslunni 2012. En að við séum tilbúin að stíga þessi skref. Og ég sannfærður að þau eru þetta mikill að bóta. Þjóðaratkvæðagreiðslu ákvæði geti gerbreytt stjórnmálamenningunni í landinu og breytt því hvernig meiri hlutin á hverjum tíma kemur fram gagnvart minni hlutan, aukið samræðustjórnmál og svona betri vinnubrögð og vettvangi stjórnmálana. Menn verður ekki alveg eins átakasæknir eða þeir vita að það raunverulegur möguleiki að þeir geti lent í þjóðaratkvæðagreiðslu. Og það líka mikilvægt að þjóðareignin verði tryggð í stjórnarskrá. Og mjög mjög athyglisverð lýsing Svanfríðar á því hér áðan. Við höfum bara upplifa það aftur og aftur að við erum í algjöri sjálfheldu vegna þess að þjóðareignar ákvæði er ekki komið. Við lögðumst þversum gegn makrílfrumvarpinu síðasta vor vegna þess að þjóðareignin var ekki komin. Við hafa reynd verið að biðja okkur að gefa makríl. Og vandi okkar hefur alltaf verið, alveg eins og 2012 þegar komið með tillögurnar breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu. Þá var það sagt við okkur þegar þær tillögur voru kynntar. Að það yrði að fara varlega í tímalengd gagnvart útgerðarmönnum vegna þess að ef að gengi væri of harkalega fram og fengið of stuttur nýtingarfrestur, þá gætu þeir mögulega átt kröfu vegna hefða réttar sem þeir gætu farið með fyrir dómstólum. Vegna þess að þær var ekki búið að útkljá það að þeir ekkert ekki. Og við vorum þess vegna þarna og alltaf í öllum öðrum tilvikum þegar hefur verið rætt breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu alltaf að hoppa yfir tvær hindranir í einu. Hindrunina sem felst í að eignarrétturinn sé þjóðarinnar og hindrunina sem felst í kerfisbreytingu. Og það erfitt í grindarlaupi að hoppa yfir tvær hindur í einu. Og kyrrstöðuöflin og afturhaldsöflin hafa þá enn fleiri tæki í vopnafúrunni til að berjast gegn okkur. Þess vegna það áfangi og gríðarlegur áfangi að ljúka í eitt skipti fyrir öll eignarhaldsspurningunni. Settla hana. Þetta ekki eignarrétt. Þeir hafa engan hefðarrétt og engan eignarrétt beinan eða óbeinan umfram það að þeir hafa nýtingarheimild sem að má taka, löggjafinn má breyta, hvenær sem er. Það auðvelda breytinguna, þetta sagði nú formaður stjórnarskrárnefndar í viðtali, sá grandvar embættismaður Páll Þórhallsson á sunnudaginn, að þetta breytti ekki sjálfs við hverju kvótakerfinu, þetta myndi auðvelda breytingar að það. Og það finnst mér skipta mjög miklu máli. Og þar fyrir utan finnst mér það erfitt að rökstíða fyrir sjálfum mér og kjósendum okkar að það sé okkar hlutverk að koma í veg fyrir að tillögur sem liggja á borðinu og þær liggja þarna fyrir tilvegna okkar og hinna stjórnarandstöðuflokkana vegna þess að við höfum kreist þetta út úr þessum stjórnarflokkum og pínt þetta út úr þeim. Og ef við hefum ekki barist fyrir því að það hefði fundað í þessari nefnd og það hefði unnið með þessi mál, þá væri engar tillögur á borðinu. Og mér finnst
erfitt að rökstyðja það að meina fólki að fá að kjósa þær þegar þeir eru á annað borð liggja fyrir. En mér finnst ekki heldur rétt að þessi flokkur, þingflokkurinn eða yfirstjórn flokksins ákveði það upp á sitt einstæmi. Við erum með skýrt umboð frá landsfundi að gera þetta. En mér finnst eðlilegt að flokksstjórn sem fer með vald milli landsfunda komi að þessu. Þess vegna mun ég óska eftir því yfirstjórn flokksins að flokksstjórn verði kölluð saman, væntanlega vonandi, laugardaginn 12. mars á 100 ára afmæli stjórnmálahreyfingar jafnaðarmanna. Og fjalla bara þetta fyrir opnum tjöldum. Og flokksstjórn tekur þá bara ákvörðun. Hvort flokkurinn stendur að þessu. Það eru ekki hægt að binda hendur einstakra þingmanna, en flokkurinn getur tekið flokkslega ákvörðun það hvort formaðurinn á að vera meðflutningsmaður að málum. Ég er hún alltof langorður og best afsökunar því ég ætla að hlaupa. Sko, Jökull nefndi hérna skerðingarnar áðan og það er sko lengra mál en svo að það sé eiginlega hægt að ræða það að miklu viti á svona stuttum tíma en eitt dæmi um mál. Það sem við verðum bara þrátt fyrir okkar góðu verk að viðurkenna það og skilja það að vegna þess að við vorum með stjórn á mestu örlaga tímum í sögu þjóðarinnar að þá er það auðvitað þannig að fullta fólki batt miklar vonir við stjórnarþáttöku okkar en upplifði ekki að það væri að reyna þá lífskjara sók sem að það var að vonast eftir á eigin skinni. Ég skil það mjög vel og lífeyrisþegar komu þetta illa út úr hruninu en þeir hefðu komið mun ver út úr hruninu ef aðrir hefðu verið við stjórnmálinna við. Það er hægt að sýna fram á í smáatriðu hvernig ríkisstjórnin hlýði lífeyrisþegum og þeim tekjulæri. Gísli Bragi sagði á þannig að við þyrftum að vanda okkur. Ég alveg óskaplega sammála því. Við stöndum á miklum tímamótum núna og við verðum að passa okkur. Þessi flokkur hefur stórkostlegt tækifæri. Í meirinn 2 ár hefur stjórnarandstaðan haft 67% fylgi og það breytist voða lítið. Í könnunum. Framana var mest fylgi hjá Bjartri framtíð, nú er það hjá Pírötum. Hvert fær það næst? Engi meitt. En það getur alveg farið á ferð. Þá skiptir lykil að máli að samfylkingin sé ekki upptekin af þrætum. Ekki upptekin af því að kenna hverjir öðrum stöðuna sem við erum í. Heldur tilbúin að horfa framan í kjósendur og sækja atkvæði þeirra. Og koma fram með bjartsýna stefnu og trú á framtíðina og eiga opið samtal við fólk og sýna það andlit sem við best getum sýnt og við getum svo vel sýnt og nýtt styrkleik okkur. Og hver eru þeir? Við höfum sýnt það að við erum betri en flestir aðri flokkar í útfæra lust sem virka. Já, við orðum þetta yfirleitt allt og löngum máli, ég veit það. Og kosningastefnan í síðustu kosningum var 47 síður. Og það var líklega 46 síðum og mikið. En það er engin flokk sem að hefur sett betur fram, skýra framkvæmlega stefnu. Og við höfum leitt umræðu, til dæmis á sviði auðlindamálanna, sem núna allir kaupa, sem grundvöll þjóðmálaumræðunar þegar kemur að því að þjóðin eigi að fá alvöru arð af auðlindu sín. Þetta er okkar verk og við höfum að vera stolt af því. Og við höfum sett svona mál á dagskrá og þau eru svo kröftu og öflug máli sem við höfum sett á dagskrá að þau fara ekkert af dagskránum og við þurfum að hafa tiltrú til þess að svara spurningum um þau. Og við getum líka verið minnað þess að á þessu kjörtímabili höfum við sýnt valkost við þessa ríkisstjórn í réttlætismálum. En gleyma því sem þú hvað við höfum gert, ég ætla bara að rifja upp af því að Friðbjörg spurði sérstaklega um það. Það er ekki bara í húsnæðismálum það sem við höfum sett fram stefnu sem er skýr og framkvæmanleg og tónar algjörlega það sem við erum að gera í höfuðborginni, það sem við erum með völdin til þess að breyta. Við stóðum gegn því, höfum staðið gegn þessari vegferð, menntamálaráðherrans, í að loka framhaldsskólanum fyrir fólki yfir 25 ára aldri og almennt breyta framhaldsskólakerfinu í kerfi fyrir ungmenni sem hafa aldrei orðið fyrir áföllum í lífinu. Það þarf ekki 100 árum eftir að hreyfing jafnaðarmanna var stofnuð að breyta skólakerfinu í þann farveg sem það var í fyrir meirin 100 árum síðan. Það hefur aldrei verið vandamál að fólk sem aldrei verið orðið fyrir áföllum í lífinu og kemur frá góðum heimilum
fái skólagöngu. Það hefur alltaf verið mögulegt. Við höfum í 100 ár barist fyrir því að aðrir fái skólagöngu og það því þurfum við að halda áfram. Við höfum líka leitt slaginn jafnstöðu lífeyrisþega við aðra borgara þessa lands. Allt síðasta haust fluttum við ræður eftir ræður og fyrirspurnir og þingmál og breytingatillögur að lífeyrisþegar myndu njóta jafnréttis við fólk á lægstu laun. Ekki meira, ekki minna, bara nákvæmlega jafnstöðu og jafnrétti. Og þessi tvö mál sýna svolítið vel að við getum haft áhrif, við höfum haft áhrif og við eigum þarna að leggja grunn til framtíðar. Svo fannst mér Logi ná mjög vel utanum hópinn sem við þurfum sérstaklega að tala til. Það fólkið sem sér ekki lengur framtíð á Íslandi. Fólkið sem borgar tvöfalt meira fyrir íbúðina sína heldur en í nálægum löndum, borgar meira fyrir námskostnað heldur en það gerir í nálægum löndum, fær minni húsnæðisstuðning en í nálægum löndum og barnabæturnar eru hverfandi við liðina það sem er í nálægum löndum. Við erum eini flokkurinn sem hefur sett þetta á dagskrá, tala fyrir þessu. Við erum með fyrirspurnir til ráðherra gang og gang sérstaklega í vetur. Grundvallar krafa okkar hlýtur að vera svo að fólk fái framtíð í þessu landi. Það verið framtíð fyrir venjulegt fólk í þessu landi og við losnum úr þessu öngstræti sem efnahagstefna þessara ríkisstjórnar og hefur skapað. Og þegar þú heyrir síðan formann sjálfstæðisflokksins kom í ræðustól og segja það engin tilviljun að verið þeir að draga úr barnabótum og vaxtabótum. Og þeir standa einfaldlega og verja þá stefnu að meðaltekju fólk eigi engan opinberan stuðning að fá til framfærslusjóðunni. Þá brotin kynslóðasáttmáli sem grundvöllur jafnaðarstefnur, grundvöllur réttlátt samfélags. Að unga fólki sem með mikil útgjöld tímabundið á heimtingu á stuðningi frá hennu opinbera meðan þær aðstæður vara. Vegna þess að síðar á ævinni mun þetta fólk hafa meira milli handana og síður þurfa á því að halda. Og það verður að styðja ungar barnafjölskyldur, þannig að fólk eigi möguleika á sambærilegu lífi og lífskjörum hér og í nálega löndum. Annars tapast stærsta byggða stefnu baráttan sem Ísland stendur frammi fyrir, baráttan að halda fólkinu á Íslandi. Hún má ekki tapast. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra, góðu félagar, voru mjög góðu fundur, ég þakka kærlega fyrir góðar umræður, hreinskiptna umræðu, ég met hana mikils. Og segi bara megum við að marga svona góða fundi. Takk. Já, ég vil bara þakka þeim kærlega fyrir komuna og einmitt lofa fyrir sitt frábæra erindi. Ég bara þakka fyrir kærlega fyrir kominu kvöld og njótið þess það sem eftir yfir kvöldsins. Takk kærlega.